Ni bula. Bula Ruci. Bula tamai Leti. Ana Wili Kibau, bula vinaka. Cola tau Jone, Tui Qali kei Bulo Ateca. Ni bula Lisi Fong, dou bula mai Petaluma. E, sa loloma sara ni Petaluma. Vei Losalini Dravisau. Konnichiwa. Sa bula e Kiroko. Bula vinaka. Isa. Mataqali Sini. Malagi, Lamani Vilitia. Bula Rita. Tusili. Bula Rawa i Fatiaki. Lavinia Vuikadavu, bula vinaka. Isa, ni bula, ni bula. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai. Ni bula vinaka na veiwekani, o ni sema tiko mai na veiyasai vuravura ena yakavi vinaka ni siga nikua. Nuitaki ni bulabula vinaka tiko ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, e. Aloha mai Hawaii. Vakabula sara tiko vakalevu vei kemuni kece na sema tiko vakadra ena yasana vakaturaga o Lomaiviti. Qo sa ikatolu ni macawa eda marautaka tiko kina na noda gade tiko ena yasana o Lomaiviti. Bula vinaka turaga Tau. Bula vinaka naita. Sili, au sa vakanaita tiko vei na wekadaru qo na yakavi nikua. Io, bula vinaka Doctor T. Totoka na vula qo. Raica na nodra maqusa tiko na wekada mai Lomaiviti, sa dua na ka na levu ni veisau itukutuku, na sema italanoa, na kena, na drau lako tiko mai rau na wekada. Na macawa qo rau na mata ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Levu na gauna au dau vakasamataka, Doctor T, ni o keda na dau tu vakacakacaka, vaka eda dau sega soti sara ni malele vakalevu ena veika era vakayacora tu na wekada mai vanua se mai yanuyanu, e. Baleta ni da vuli, da cakacaka, e tu na noda vuvale, levu na noda itavi da qarava, e. Ia na veika ratou vakayacora na wekada tu na mataqali mai Lomaiviti, au dua na ka na noqu marautaka, Doctor T. Ni totolo na nodratou fika, e. Ni na kila ni era na wekada mai Lomaiviti era dau vakasama vakatotolo, e. Io, dina sara. Me rau lako mai, me rau mai talanoa toka, sa rua toka na macawa. Na levu ni itukutuku, baleta vakasamataka tiko ni da lesu tale na yasana vakaturaga, na nodra ga na vosa, o Ba, o Ra, o ratou na koci qo mai Naitasiri, me yaco vei ratou na mataqali Tailevu. Eratou sa vuli beka toka mai kina o ratou na wekada tu, e. Dina sara. Me ratou mai vakayagataka na ivatavata qo e Wara ni Saumi. Ni ra vakarorogo tu na wekada, 36,000 era sema tiko mai, era vakamuria tiko mai na ivatavata qo me ratou mai vakamacalataka kina na veika lalai. Sega ni veika lelevu, veika lalai. Eratou sa vakayacora toka. Ratou qai sema tiko mai na wekada vuravura. Au gau e vuravura, lako mai na bogi o Isikeli Tuituku, lako mai o Sili Lomalagi. Lako mai na nodratou tauvu na wekadratou mai Cakaudrove, o Paula Raqeukai. Sa dua na ka na maucokona ni veika sa vakayacori tiko. Totoka sara ga. Ena vula qo Lomaiviti, vakacava, naita? Donu, donu vinaka, turaga mataqali. Io, marautaka tale ga na nona gole mai nanoa na marama minisita vakacegu. Donu. Taufa Vakatale, au kila ni vakarogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Vakabula sara tiko ki vei iratou na vuvale na Vakatale. Alanieta, vinaka vakalevu sara noqu lewa na semati marama tinamuni, me keirau mai veitalanoa ena siga e nanoa. Lelevu sara, marautaka vakalevu na veitalanoa oqo. Ia na siga Tusiti, ena qai wasei tale ga yani na mai noda vulagi tiko o na marama ni Moturiki, o Mrs Suliana Kalomaira Siwatibau. Ena siga Tusiti ena 4 na kaloko ena yakavi na gauna mai Viti, ena mai noda vulagi tiko o Mrs Siwatibau, e. Da marautaka sara ni gole mai o Miss Vakatale ena yakavi vinaka ni siga nanoa, matataka tiko mai na yanuyanu o Batiki, siga Tusiti eda na gade lesu tale ki Moturiki, ni a mai vosa i liu na turaga ganedra o Isoa, e, Kalomaira. Io, ko sara ga na ka au vinakata meu wasea vei keda nikua. Ia, na yakavi vinaka ni siga nikua, e sa kerekere na noqu goneyalewa me sa cana beka vakadavu me sponsor, e? Oi. Sponsor taka na siga nikua. E dola beka vakacava na ka qo? Na veitalanoa nikua? Io, na veitalanoa nikua e vakaraitaka tiko mai qo o koya e dua na itaube. E volai sara tiko ga kina na yaca na Lomaiviti. Sa dina. Na luvei turaga naita mai Qarani mai Gau, o naita Waisale Serevi, na luvena goneyalewa o Una Serevi. E sa vakaraitaka tiko na itaube rairai vinaka qo. E volai tiko kina na yaca na Lomaiviti. Ko gole kina au vinakata ga meu vakaraitaka vei keda nikua, qo e na nona bisinisi ga na goneyalewa ni Namosi, na neirau goneyalewa, ka vakaraitaka tiko o koya na itaube na Lomaiviti. Raica na kena taliva vinaka toka. Voleka sara ni loma vana me ra ratou raica vinaka. Ia. Toso sara ni valailai, toso sara ni valailai. Ia. Right. Vivia buawa toka lavo. Oi, sa dina. E toso me vakalailai muri, ia qo, e? Ia. Na dua ga na itaube lokiti, kevaka o ni vinakata tu e dua me nona iloloma, se dua sara beka ga vei kemuni na sema tiko mai Lomaiviti, o ni gadreva me dua na nomuni taube ka volai toka kina na yaca ni nomuni yasana, rogorogo vinaka o Lomaiviti. E, Lomaiviti, mo ni qai veitaratara ga mai vua noqu goneyalewa na Bati Boutique. Bati Boutique. Na kena link e sa tiko ena Facebook Live qo, BATII, Bati Boutique, BOUTIQUE. E, ni qai gole ga na nona Facebook page, nona Instagram, se na nona website, ni qai tovolea mo ni volia e dua na nona itaube qo, e volitaki tiko. Dua na ka sa cava tiko mai na CEO ni kabani qo, Doctor T. Ia. Ni sa na soli tiko e 15 na pasede me musu mai na kena isau dina. Na code me ra vakayagataka mai o ira na veivolivoli, e volai toka na Talanoa with Doctor T. Talanoa with Doctor T. Kevaka o biuta mai yani o via volia e dua na loki se na taube qo, na Talanoa with Doctor T, ena soli vei kemuni e 15 na pasede me musu mai na kena isau dina. Ia, e? Ia, capital, e? Capital letters, Talanoa with Doctor T. Ni qai gole ga ena nona website, se na nona Facebook page, se na nona Instagram page, ni qai lai rai kina, rawa ni volia sara ga e dua na nomuni, se mo ni dara sara ga e dua na nomuni, se o ni lolomataka vei dua. Qo rawa ni darama tale ga ira na turaga, turaga vata kei na marama, ruarua. E rawa tale ga ni o ni volia. Ia, tiko tale ga na nodra lokiti tale ga na veiyasana. Ia, baleta qo ni yasana ga o Lomaiviti ka noda vula tiko qo, ena soli vei kemudou e dua na discount. E, discount mai Kadavu sa na soli Lomaiviti. Ke sega ni volivoli mai, mo ni vola mai kina Lomaiviti mada ga. E rawa ni kerei vei koya na CEO ni kabani qo me vakalutuma na kena isau. Baleta ni da veitalanoataka tiko na yasana vakaturaga o Lomaiviti. Isa. E, au waraka sara ga ni dua na leqa na gone yalewa qo. Cicivaka tiko na bisinisi qo sa dua na yabaki mai na Julai na yabaki sa oti. Ia. Ena gauna eda mai loka sogo butu tiko kina na lewe i vuravura. E nanuma o koya ni kena caka tiko mai na veitalanoa vakaviti ena porokaramu qo. Sa mai nanuma o koya vakacava me baleta ni tuvana tiko na yasana taucoko o Viti. Na vula mai qo eda na toso yani Rewa, vei iratou na mataqali mai Rewa. Da na gole sara tiko yani Kadavu, me da lako Serua, me da vakaotia. Caracara na yasana o Viti Levu, na vanua o Viti Levu. Sa nanuma kina o koya me vakayacora na bisinisi qo, na yasana kecekece. Ia. E 14, wili kina o Rotuma na kena 15. E sa vakayacori kina kina na kena buli vakamatau na taube qo, qo na nodratou na yasana ko Lomaiviti. Lomaiviti. Ia, so era na vinakata vakacava kevaka e dua me custom made ga na noqu. Ia. Me ra vakalevutaka na font size, na kena ka qo, e tiko tale ga na website qo na batiboutique.com. O ni rawa ni rai kina, mo ni na solia kina na nomuni ota. E tiko tale ga na nona Facebook page, e tiko tale ga na nona Instagram page. Ia, na veitalanoa nikua e sponsor-taka tiko na nona kabani na gone yalewa oqo. Gone yalewa ni Nabukebuke mai Colo. Bati Boutique. Ia. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu Lomaiviti. Ia. Vinaka vakalevu Nabukebuke. Ena nona solia tiko o koya me dua na nomudou taube lokiti mai Lomaiviti. Sa yawa. Kevaka keitou volivoli mai Kadavu, e vica na pasede e musu vei keitou? Ena toso cake tale vei kemudou e 20 na pasede. Se vakacava John T? Ke volivoli Kadavu, toso cake na kena isau. Ia. But ni cauiritaki tiko mai kina, voleka ni dua na vula, vakamacalataka tiko tu ko na bogi. 150 million cauiri tiko e Kadavu. Isa, ia. Se bera ni mai yaco na leqa, e? Ia. Veivula, kemuni ni ota mo Kadavu ena toso cake na kena isau. Ia. Isa, qori sara ga. Vei kemuni na dodomo i Lomaiviti, sa dou kaya mai Lau, sa kokea. Koya sara ga qo me solia yani vei na nomuni sui ni sarisari. Ia, totoka. Sega, ratou mai Lomaiviti era na musu veimama na kena isau. Mataqali. Ia. Naka Tako. Naka Merawai. Naka vakalevu sara. Dina sara. Toso tiko ga na bisinisi ni sa gauna ni COVID qo, da veivukevukei tu, vei kemuni na via vuli eso na iloloma, vei ira na watimuni. Sega, nomu vakamacalataka toka na ka e cakava tiko Merawai qo, Doctor, dua na ka e a cavuta toka na neirau a veitalanoataka kei Isikeli Tuituku, na wekada tou na bogi. Tukuna mai o koya na gauna ni lockdown qo ni levu na wekada era soli ulubale. O sa sega ni rawa e dua na ka, sa sega na cakacaka, so ra kaya o na matanitu, sa levu ga na noda biliga na veibeitaki, leqa na ka qo, ratou kauta mai na wainimate, ratou sa culai keitou, sa kabi na sipuni na icula. Sa sega ni dua na ka da cakava rawa, e. Ia dua na gauna vinaka, kaya toka na wekada tou mai ga qo, Isikeli Tuituku, mataqali qo. Qo na gauna vinaka sara ga meda vakasamataka, meda veisautaka na noda rai, e? Ia. Na veika eda dau matau tu kina, gauna qo me sa veisau beka. Kevaka iko sega ni dau qoli, gauna qo mo sa lade tale mada e wasawasa. Kevaka o sega ni dau teitei, vakavulici iratou na gone. Gauna qo na qele se na vanua cava ga sara eda tiko kina, da vulica na teitei. Kevaka sega ni rawa ni da kaba uto, da kabata na uto. Ke sega ni rawa ni da keleti voli, gauna qo sa kauti iratou na gone me ratou lesu tale, me ratou vulica na keleti voli. Na survival skills, e? Ko na ka qo ko sa leqa tu na gauna ni vuli vuravura na gauna nikua. Au via vakavulica mai Niusiladi, au lako Australia, o ira na gone sa ra sucu ga mai na ka ga sara ga na tabataba, na PlayStation, qito ke, tonoka ke, vacu ke, caqe ke, somersault ke. Sa sega ni dua vaka me kauta na luvena i tuba. Se o koya beka e kauta mai na COVID qo, e so na vakanananu me da veisautaka na noda rai, se vakacava Doctor T? Io. Me da kauti lesu tale na gone, dua na vuvale eratou tiko sara mai na Colo kei Vanua Levu. Na tikina o Sasa. Eratou a vakaraitaka tiko mai na video, dua na marama, keirau a gadrevi koya tiko me lako mai me mai talanoataka na gauna ni lako, sogo butu e caka tiko qo, eratou vuli sara ga vakavilavila na loma ni vale na kena tali na kuta. Io. Eratou qai vakauta tiko mai na kena video, sa dua na ka. Io, na veisureti na vula mai qo, e? Io. E sega ni talitali wale tiko ga tinadratou vata kei na nodratou bubu, talitali tiko na luvena rau sa biubiu na vuli secondary school, o ratou toka secondary school, me yaco sara ga vei dua sa qai yabaki 8, kalasi 2 tiko. Ratou sa saga na tali kuta, ratou sa vulica sara ga. Ko na mataqali vuli a Doctor T, sa kena gauna qo ni oti na COVID qo, so na mataqali rai veisau, e? Io. Me da kauta mai, me da sa vakavulici ira na gone. Dina. Life skills, e? Dina sara ga. Io. Ka dina toka. Vinaka vakalevu Lavo, na veibolei, e, vei keda na itubutubu, na noda vakauqeti ira na luveda, e, me ra vakayagataka vinaka na nodra gauna. Macawa sa oti a mai noda vula ni tiko kina o Selina Kuruleca, e? Na matai ni gone yalewa, se matai ni marama ni Viti me taura tiko na itutu qo ni ra dau qarava na vakasama, e? Psychologist, psychotherapist tale ga o koya. Totoka na nona mai vakamacala o koya, e? Ni raica tiko o koya na gauna qo ni COVID, e levu sara ga na ka e sotava tiko na levu veivuvale kece. Wili tale ga kina o ira na luveda, e? So na gauna da sega ni da dau kauaitaka beka na veika e yaco tiko na nodra vakasama, e? So tale ga na gauna era dau lomaocaoca tale ga na gone. Ia vaka da dau sega tu ni da taura vakabibi. Mani tukuna tiko o koya ni levu sara ga na gone, tabagone, era kauta sara ga na nodra bula. Era laki vakaleqa sara ga na nodra bula, baleta na levu ni dredre era sotava tiko ena gauna oqo, e. Ko gona kina gadrevi kina meda veirairaici. Kevaka sa sega ni vosa tiko mai na luvemu, sa levu ga na gauna sa sogo tiko ga kina na loma ni rumu. Se levu ga na gauna e na bogi levu sa ra moce na lewe ni vale, ko se yadra tiko ga. A veika kece vaya meda vataroga na itubutubu. E vakacava noqu tagane, noqu lewa, e dua na leqa, dua na ka o tukuna vei au. Na ka vaya ni da vosa vakamalua vei ira, era na, io, era na ciqoma, e, na veika eda na wasea vei ira. Dua sara ga na ka bibi ya, na noda vosa vakamalua vei ira na gone, baleta tale ga ni ira tale ga era, e tarai ira tu na veika yaco tu qo. So na gauna da nanuma tiko ga na qase se tarai keda tiko na sogobutu qo. So na gauna da guilecava ni ka tale ga qo e tarai ira tu na gone. Me levu na gauna ni da veitalanoa. Levu na gauna ni da lagasere. Se levu na gauna ni noda wili vola vata. Se da dabe tu mada ga da veidredrevaki. Dua na ka vau dau taleitaka sara ga, e, niu se gone mada ga mai vale. Neitou vale dau levu ga na gauna e caka tu ga kina veidredrevaki. Baleta na marama tinaqu dau marama mamarau. E ka kece ga e cakava e raica tu ga o koya na yasana vinaka. Dina ni tu noda dui malumalumu yadudua, da malumalumu tu, e tiko na ka eda cala kina. Ia, meda kua ni da raica tiko ga na malumalumu ni tamata yadudua, e. Da raica tale ga na ka vinaka. Ni o ira na gone, tiko ra gone era dau taleitaka na vavavi. E tiko na gone era dau taleitaka na cabuka. Tiko na gone ko ra dau taleitaka na sasamaki. Na ka lalai vaya, e. E, meda tukuna ni vinaka luvequ, vinaka na sasamaki nikua, vinaka na masea ni kana. Sega soti sara me lai ka lelevu sara tu meda qai lai dua na kena kana. Na ka lalai sara ga. Na tomi benu se kauta na benu i tuba. Na ka lalai vaya, e. Dua na ka bibi sara ga au raica ni wasea sara ga vakalevu na siga ya o Selina Kuruleca, tara sara ga na noqu bula. Ena bibi ni noda itavi na itubutubu. Na gugutu eda cakava tu mai na vica vata na yabaki sa oti, sega ni da vakasamataka na bula veiveisau. Ia ni mai dua na kena break vakalailai. Na COVID qo e tu vakadua na ka kece. Ko na noda cici tu ya da vakadua sokonu sara ga. Meda liaci keda mada, e? Na noda qaravi Kalou. Vaka tale ga na noda bula vakavuvale, na noda semata lesu tale na keda isema vakaveiwekani. O ira na wekada ko da dau sega ni kauwaitaki ira tu. Dua na gauna oqo, era da vakavinakataka na noda veiwekani. Baleta eda na gadrevi ira ena veika kecekece. E kau tale mai kina na bula ni dau veisorosorovi, na noda dau kere veivosoti, vata kei na noda dau veidokai, e? Ni levu na wekada e tu ga vei ira na veika kecekece, era bolataki ira tu ga. Noqu vuku, noqu yalomatua, noqu rawati au, ratou vulavinaka na luvei keitou. Io, so na mataqali rai vaya, e kena me gauna beka ga, e? Meda dabe sobu tale, meda raici keda tale, meda vakavinakataka na keda isema. Na vosa vavalagi beka na humility, e? E noda itovo tu, na iTaukei ya na, da kaya tiko na vosa qo na respect, se na veidokai. Na kena ilutua tiko levu ya na me tiko vei keda the humble spirit, e? Eda mai vakavulici kina na iVola Tabu, na noda mai lotu, na noda mai qarava na Kalou. Era vakadreta tale ga na noda itubutubu, na noda loma ni vale. Na vanua kece meda bula kina, eda dua tiko na iTaukei ena noda itovo, e? Io, ni bula vinaka tale naita. Ni bula vinaka. Loma i Viti me tou sa tekivu sara. Ia. Na veitalanoa vinaka na bogi nikua. Vinaka vakalevu. Veitalanoa makawa, veitalanoa ni toso i liu. Da rai tale ga i muri, e? Vinaka. Vinaka sara ga, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, na vakarogo tiko mai. Qo dua na slide au vinakata meu wasea, au vakavinavinaka kina vei rau na turaga rau mai veitalanoa tiko vata kei keda na rua na siga Vakarauwai sa oti qo. Joji Qaranivalu, ke ni vakarorogo tiko mai, bula vinaka turaga naita, koya na liuliu ni matabose ni yasana, e? O Lomaiviti, vaka tale ga kina o Joseva Seganakete. Bula vinaka, turaga naita Joseva, marautaka sara na siga nanoa, na nodratou mai lagasere tiko dua na matasere mai na koro na Qaidamu. Ni bula vinaka na lewe ni koro mai na Qaidamu, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, keitou vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara, nuitaki ni rogo tiko na biau livaliva nikua ena koro na Qaidamu. Lavo? Io, vinaka vakalevu mataqali, totoka nomudou lagasere. Keirau kurabui na bogi, sa dua na gaunisala ni veivakamarautaki. Io. Dou sa mai tekivu na Lomaiviti, kevaka e lako i Rewa, dua na matasere mai na yasana vakaturaga o Rewa, ratou na Via Live, mai. Io. Qai mai. Qori sara ga, totoka vakaoti, io. Ni da sogo butu tu, sega tiko na veilakoyaki baleta na vodo na waqa, ke so beka na wekada era tao tu i vale, rawa sara ga ni o ni sema mai, dua mai na qita, na ukalele, dua na kena wadua, dua na kena matasere. Eda lagasere tu mada ga meda marau tu. Qo na nodratou strategic plan, e? Se na nodratou ituvatuva ka na yasana Lomaiviti. Volai toka vakaperitania, au na toso yani vakavoleka, wilika mada mai Lavo. Na kena imatai na veiliutaki vinaka, e? Se good governance, e? Ia. Na kena ikarua na well-being, se i koya na noda raici keda, noda tiko bulabula vakavuvale, vakakoro, vakatikina, vakayanuyanu, e? Kena ikatolu na economic empowerment, qo na noda rawarawa ka ena vuku ni yaubula e tiko vei keda, na nodra vakavulici, vakauqeti na noda veitikina, noda veikorokoro na yanuyanu Lomaiviti, me da liaca na yaubula e tiko vei keda. Me da rawa ni da veisautaka me rawa kina noda ivurevure ni bula, e. Vakabibi ni yaca tiko qo na gauna dredre, na gauna ni sogo tubu na COVID-19. Sa qai tiko qo na kena ikava na conservation of climate change. Qo na noda taqomaka na noda cakacakataka na noda qele, se na waitui, se na noda iyaubula, me kakua ni vakacacana tale eso na ka. Kena maroroi, na kena maroroi, kena taqomaki, e? Conservation. Conservation. Kena veisau ni draki. Veiveisau ni draki, io. Climate change. Na climate change, e? Climate change, da kaya beka qo na veimatanitu vaka na developed nations. Era dau kaburaka e levu na wainimate gaga ena noda waitui kei na noda veidela ni qele se na lomalagi, ena kena taqomaki. Vata kei na kena ikalima, volai toka qo na traditional link between vanua and urban dwellers. Qo na nodrau sema o ira na wekada era tiko ena veikoro vakavavalagi, era sa lai vuli, era lai cakacaka vata kei ira na bika tiko mai na dela ni vanua, ena noda veiyanuyanu, na noda veitikina, na noda veikorokoro. Na kena sagai na isema vakavanua eda kaya beka me rawa ni matata tiko vei ira na veika e vakayacori tiko mai vanua, kei na veika e yaco tiko ena veikoro vakavavalagi. Ia, totoka sara ga. Au marautaka vakalevu na nodrau mai vakaitavi tiko ena siga nanoa. Kevaka o ni se bera ni sarava na nodrau video, ni qai gole ga na neirau YouTube channel. E tiko kina na veitalanoa e caka nanoa. Ia, au na vakaraitaka mada ga ni qo na veiyanuyanu, e? Sa dina. Ena neitou veitalanoa nanoa, sa bau matata dina. Au nuitaka ni o ni na taleitaka na veiwasei e caka tiko ena neitou gade wavoki ena siga nanoa, ena vica na yanuyanu qo, na vakaraitaka tiko yani qo na kena itaba. Keitou a gade sara ga nanoa i Ovalau, e? Kei Moturiki, sa totoka dina. Na nodratou wasea tiko na mai ni na ka e duatani kina. E vaka tiko me na ka rau kaya tiko rau na turaga, ni o Ovalau e vaka tiko na bikeni kei Lomaiviti, e? Baleta ni tiko kina na matai ni koro turaga ena noda vanua, e levu na ka vovou e mai yaco me veisau kina o Viti vou, tekivu sara ga mai na yanuyanu qo o Ovalau. Dua na ka o vulica nanoa, Lavo? Io, Doctor T, au kila na, o keda kece na lewe i Viti ena veiyasai vuravura, na loma ni veiyasana, na veivanua eda sa tu kina, ni cavuti na yaca ni yanuyanu qo o Ovalau, eda kila vakavinaka. Na vanua e tekivu mai kina na kena ra mai lako mai ira na wekada mai na veivanua tani, me tekivu kina na matanitu vakoloni. E vanua nuitaki tale ga e dau raica vakalevu na turaga levu mai Bau, o Ratu Cakobau. Na vanua e dau lako kina me dau gade kina, e? Na yanuyanu qo o Ovalau. Dina sara. Io, e tekivu mai kina na nodra mai tauyavu na vavalagi. Lako mai na matanitu vakoloni, na kena qai cavu na koro turaga makawa me sa toso mai na koro turaga vou ko da sa tiko kina nikua. Io, dua tale ga na ka au vulica nanoa na me baleti Ovalau, ena nodrau vakamacalataka tiko rau ni kevaka ena caka na gaunisala, e? Ko e rokodromodromo toka, e? Io. Me na caka qo mada ga mai Gau, kevaka na ta na gaunisala, na qereqere, o koya me vakayagataki, me ta kina na gaunisala, me ratou rawa ka tale ga na taukei ni qereqere. Sa dina. Ni da raica tiko na veigauna makawa, na veimatanitu beka sa liu, ni dau ta na gaunisala, era dau lako mai ko ra konitaraki. Na konitaraki tiko qo, levu ira sega ni taukei. Era vulagi, e? Na uro ni veika kece mai na yaubula, o koya me vakayagataki me mai ta kina na gaunisala ya, o ratou mai kelia tale na nodratou, na mai qaqi na vatu, caka na qereqere. Tauri tale na ilavo ya, soli tale vei ratou na vulagi mai. Ia na veisau sa yaco qo na ituvatuva vou ni yasana o Lomaiviti. Kevaka era mani caka me caka na gaunisala e Gau, se mai Ovalau, kei ratou tale na vo ni veiyanuyanu tale eso, wili kina o Batiki. Totoka vakaoti, e. Se bera mada ni tou gole Batiki, vei rau mada ga na rua oqo, e. O Gau vata kei Ovalau, e sa na gadrevi sara ga me na gole na uro kei na veika e rawati mai na yaubula me lako tale vei ratou na taukei ni, ia, au totoka sara ga vei au na tikina ya, Lavo. Ia, au taleitaka na veika tale ga e volai toka qo, Doctor T, vei ira na wekada, na turaga kei na marama mataqali ni yanuyanu vakaturaga o Gau, na veivakatorocaketaki e volai toka qo, Qarani Government Station, Gau Biofuel, na Vukailagi Ice Plant, na Rocake Portable Sawmill, vata kei na Lamiti Malawai Food Crossing, e, Lovu Airstrip, na veivakatorocaketaki sa yaco tiko me vukea na ituvatuva ya. Erau vakamacalataka toka rau, e? Io, donu sara ga. Io, da qai gole qo na yanuyanu o Batiki, dua na ka au vulica mai na yanuyanu o Batiki, ni sa tiko vei iratou na sola. Vei au mada ga ya sa dua na tamani ka vakaitamera au vulica na noa, e. Vei keda na veiwekani o ni vakarogo tiko mai, vei kemuni kece na sema tiko vakadrai batiki, ni bula, ni bula vinaka. Aliniata Vakatale, bula vinaka marama naita, vakabula tale tiko ga vei na marama tinamuni, o Mista Ufakatale, kevaka ni vakarogo tiko mai nikua, keitou vakabula saka tiko yani. Totoka vakaoti na veitalanoa ena siga na noa, ena so na italanoa makawa kei batiki. Da marautaka sara, vakabula sara tiko na koro o Yavu, vaka tale ga kina vei iratou na vo ni veikorokoro tale eratou tiko, Manuku, e tale na koro ratou tiko qo. Totoka vakaoti, ni da raica na veiyanuyanu e tiko qo, vaka tale ga kina o Mua. Toka qori, mai Batiki. Ia, gole sara i Nairai, Lavo? Io. Eda raica o Nairai, e tukuna toka na kena ivakamacala ni koya e yavu tale ga ni dua na ulunivanua kama volcanic island, ne? Io. Na kena levu ni vanua o Nairai e 30 na kilomita vakarivirivi. Lewe ni vanua e 1500 ki na 2000. Vata kei na veikorokoro eratou toka wavolita ga na batibati, na saula ni sawana, e? Ni yanuyanu, e? Na koro vakaturaga o Natauloa, ya me vakamacala toka kina o Sili Lomalagi, bula vinaka mataqali. Vata kei na vo ni tolu na koro o Votuna, o Lawaki, vata kei Waitoga, e? E levu na ka era dredre era sotava toka, levu na veiyanuyanu lalai qo, vaka tale ga kina na Yatu Lau, na veiyanuyanu Ciriawa, na dua qo na rara ni waqavuka, e? Da kila ga ni nodra gaunisala ga ni veilakoyaki ga na waqa. Vakararawataka na kena lako, tiko tale ga na veitikotiko ni, na tikotiko ni cava qo, na nasi se na tikotiko ni valenibula. Vata kei na kena veikoronivuli na primary school. Mera tekivu kina na nodra tauyavu na wekada, e. Na vuravura ga ni lava, da sa kila vinaka tu na teitei vata kei na qoli. Na ika ga sa dau rawa, sa dau kau sara ga mai na wavu i Suva. Se vei ira na dau volivoli mera mai voli, e. Da vakabula tiko iratou na koronivuli mai Nairai, Lawaki Primary School, o Waitoga Primary School, vata kei na Tauloa Primary School. Nuitaki ni se sereki tiko na vuli, au kila e vuqa vei kemuni o ni dau sema tiko beka mai na Read to Succeed program. Talei sara vakalevu na nodratou veiqaravi tiko na turaga marama qasenivuli ena Read to Succeed. Dua beka tale ga na hotel, Doctor T, sa tara tiko ena yanuyanu qo e Nairai. Ia sega ni macala sa vakaoti, nanumi tiko me vakayacori. Kerea ni o ni vakamacala ga, Lavo, vei na yanuyanu o Batiki, io, na baleta na waiwai. Ratou a tukuna tiko na bula Batiki. Na bogi rau vakamacalataka tiko na wekada rau ya na mata ni na chairman ni bose ni yasana baleta na bula Batiki na coconut oil, e. Era lako mai so na veivakatorocaketaki, era lako mai vavalagi, ira na lala gonevuli. Totoka. Era dau tara vale wavoki ena vanua e dau sega ni vale na veivakatorocaketaki ena veivanua dredre vaka mai Aferika, era lako i Esia, era cau ira mai Viti, era mai donui sara na veivakatorocaketaki. Me vakayacori na yanuyanu qo Batiki. Da kila Batiki e 12 ga na square kilometer vakarivirivi, 300 na tamata era tiko ena yanuyanu qo. Eratou lewe vica ga na koro, e va. Vaka ga e vakayacora, cavuta tiko na marama minisita vakacegu na bogi. O na wekada o Madam Taufa Vakatale, o Yavu, o Naigani, o Mua vata kei Manuka, e. Ia na bula Batiki coconut oil qo, na kena mai tara oti ya, sa mai vukea. Io. Sa mai vukea sara ga o Manuku, sa mai vukea sara ga na kena nodra cakacaka vata na lewe ni vanua. Na kena kau mai na niu, na kena tei, na nodra vakamareqeta na vuniniu me kakua ni katia na manumanu e dau vakacacana, e. Me mai qaqi na nodra waiwai. E dua na PowerPoint e tiko loma qo, Doctor T, au na qai vakaraitaka kina na veika era sa cakava, nodra products, e. Na sa tiko sara mai na makete, sa vakau sara kina. Totoka sara. Da qai raica, vakavinavinaka vua na matanitu tale ga o Viti na veitokoni. Io. E vakayacori vei iratou me rawati na ivoli vaqo, me soli tale ga na vola tara me ratou vakauta na nodra ivoli me vukea kina veivakatorocaketaki. Io, dau levu na gauna e tiko na iyau, io, e sega na makete. Vakamacalataka tale ga, tokona tale ga o Sikeli Tuituku, e. Io. Vaka tale kina vei Jioji Qaranivalu. E levu na resources, na iyau bula, ia na kena laki maketetaki se me laki volitaki, e vaka e dau tadre vakalailai, e dua na ivakaraitaki kina qo o Batiki ena nodratou cakacaka vata, ka sa rawa sara me laki volitaki e valagi. Totoka vakaoti. Ia, mai vei iratou na Ni veisau tale, me tou da veiraici tale. Ia, mai vei iratou na lima na pillars, e? Ni valenivolavola ni yasana se na nodratou tuvatuva na matabose ni yasana o Lomaiviti. Au nanuma me nikua, me keirau na wasea mada ga e so na itukutuku me baleta na conservation and climate change. Na Siga Tabu mai qo, ena mai noda vulagi tiko kina o Professor Patrick Nunn. Ena mai vakamacalataka o koya na veivakadidike eso sa mai vakayacori ena yasana o Lomaiviti, vakauasivi na yanuyanu o Moturiki, ena nodratou a mai vakekeli kina ena vica na yabaki sa oti. Sa vakadonui tiko o koya me na gole mai na Siga Tabu mai qo, na ika27 ni vula o June, ena 8 na kaloko na gauna mai Viti. Ena sema tiko mai kina o Professor Patrick Nunn. Ia, ni oti ga na neirau veitalanoa nikua, sa vo ga e vica na miniti ni na vica na kaloko, 7 na kaloko na gauna mai Viti, ena vosa tiko mai kina o Paul Qereti ena vosa e kunei ena vanua o Lomaiviti. Au nuitaka ni o ni na sema tale ga mai kina ni oti ga qo na neirau talanoa nikua, ena vuku ni noda iyaubula e gadrevi meda kila ka meda taqomaka, vakawasoma ena veigauna kece sara, koya vakatavulici koronivuli na veika me baleta na nodra iyaubula na wekada mai Lomaiviti. Nomu vakasamataka, nomu cavuti Doctor Paul Qereti tiko mai, Tarisi, au vakasamataka tiko de, au sega ni macala, noqu vakanananu tu ga, e, de ra dui vosavosa tale ga na wekada mai Lomaiviti na mataqali. Ia, da ra qai mai rogoca ni oti na parokaramu qo, e? Oi, dua na yanuyanu au guilecava mo vakaraitaka, na yanuyanu o Koro. O, ia, Koro. Vosoti au, vosoti au, kemudou na wekaqu mai Koro. Sa dina. Ia. Kila o Lavoya qasenivuli tu mai Koro. Ia, vica na ka e taleitaki vakalevu mai Koro, na saravanua. E, na ecotourism activity, au kila e rua ya sa toka mai kina ya, na kena, na qoli, cava tale au via wasea ke Lavo? Levu na ka sa, talanoa sa mai, levu na ka sa rau vakamacalataka na wekada, rau na chairman ni bose ni yasana, mataqali ya Jioji Qaranivalu. Totoka. Vata kei Joseph Seganaketi. Veitalanoa vinaka rau vakayacora, io na ka ga au na vinakata meu vakaraitaka ni na wasawasa e vakavolivoliti na Lomaiviti, wili tiko kina o Koro, sa tiko tale ga kina na veivakatorocaketaki, dua na duru ya, dua na pillars ya na conservation, e? Dina sara ga. Ena qai lako na veitalanoa nikua, eda na qai rogoca na veika bula, se na veiyau bula era tu ena loma ni noda wasawasa. Ni da vakasamataka tiko na Lomaiviti e lailai na vanua. E levu na wasawasa. Dina sara. Kila, dua na ka ya, au raica tiko na veitalanoa vata kei Sili Lomalagi. E vakaraitaka tiko mai o mataqali ya, na mataqali rai ya. Na kena meda diki, me lesu tale na rai ni matanitu, na kena vakatorocaketaki na veiyanuyanu, na iyau bula era tu ena loma ni wasawasa. Ia. Dia sa da lako tiko na kena ilakolako ya. Dina sara. Baleta sa lako ga mai na veimatanitu vakaEsia, o China, o na veika kece sa soli ga vakayauyau na laiseni. Me ra lai qoliva na iyau bula e tiko na noda wasawasa. Dina sara. Eda wele tu o keda. Dua ga na vanua ni qaqi lava, se na ika eda kila tiko mai Ovalau. Na Pafco, na tuna. Ia na tuna na ika era dau the migratory fishes, e? Right. Era veitosoyaki ena wasawasa, sega ni dua e taukena. Ni yaco ga mai na wasawasa vakaviti, na 200 na maile na EEZ, EEC zone, era na dau qoliva. Ia na veika ko e tu, e tatabu tu na noda veiwasawasa qo. E dua na ka ya e rawa ni vakavure veitalanoa. Taleitaka tale ga na nona lako mai o tau ya, o Paula Raqeukai, e mai vakamacalataka sara ga vakavinaka tale ga. Dina sara ga. Na veiyau bula qo me caka na kena inventory, e? Ka dina. Io, me laurai e vica na levu ni saqa, se e vica na levu ni saku era tiko ena tadrua ni vanua ko qo e taqomaki qo. Vaka qo na Vatura Seascape, e? Io. Vakamacala mada kina, Doctor T. Io, talei vakaoti na Vatura Seascape. Au kila ni a sa keitou a vakamacala oti kina na yasana o Ra, e? Ia ni da raica tiko na Seascape qo, e wili tiko kina e va na yasana. Na yasana o Ra, o Tailevu, o Lomaiviti, vata kei na yasana o Bua. Neitou a vakamacala na yasana o Ra, vakaraitaki sara ga kina na nodratou veitokoni e levu na veimatanitu mai na veiyasai vuravura. Wili kina na matanitu o Niusiladi, matanitu o Amerika, vaka tale ga kina na matanitu o Niusiladi, Australia kei Amerika, na nodratou vinakata me taqomaki na Vatura Seascape. Da raica qo ni wili taucoko sara tu ga kina na veiyanuyanu kece e Lomaiviti. E, ia sa marautaki tiko ni sa gole tiko yani na veiqaravi qo ena veivanua kecekece qo, wili kina na yasana o Lomaiviti, ena kena gadrevi me taqomaki na noda iyaubula. Dua na ka au raica qo, Doctor T. Vei keda na wekada mai Lomaiviti, na yasana e vica qo ko kovuta tiko na vanua taqomaki qo. Ni da raica na levu ni vanua ko e maroroi qo, e ka levu cake e lailai kevaka rau biu bata beka o Viti Levu lo mai, vata kei Vanua Levu. Na kena vakaitamera, na kena vakaitamera na wasawasa qo, Doctor T, da kaya beka na Bligh Water, e? Se na wasawasa vaka-Coral Sea. Me taura kece vakadua mai na lomadonu kece ni vanua qo me musuka cake me lai yaco na Vualiku kei Bua. Me gole sara mai me yaco na Vualiku kei Gau i ra ya, e? Me rau sema tale kina e Tokelau. Sa dua na vanua vakaitamera. Na kedra taqomaki. Io, na nodra gadreva qo na mera maroroya, e? Io, maroroya na veivanua kecekece qo, qo tale dua tale na mape, ka volai tale kina vakamatata, e? Na va na yasana kece ko ratou veiqaravi tiko qo, na kena taqomaki na noda iyaubula. Wili kina na noda wasawasa, e? Ia nikua keirau na wasea tiko mada ga yani, e levu na veiyaubula ko ra tu ena loma ni waitui, e levu na gauna eda dau sega tu ni da kila, e, se meda kauwaitaka beka. Rairai ratou na kauwaitaka tiko beka ga o ira na dauqoli. Vei ratou na tiko na yasana o Ra, yasana o Tailevu, Lomaiviti vata kei Bua. Dua na ka e dau mosi vei au na noqu dau gole na veiyasai Viti, oya sai koya na kena dau ra gole yani o ira na waqa, era sega ni soli vei ira na laiseni mera laki qoli. Ia dua na ka dau mosi kina vei au, ra dau lako sara ga yani vakalevu o ira na noda vasu, o ira na Idia, na tini tiko vei ira na ilavo era laki sauma kina na permit, e? Vei iratou beka na tabana ni fisheries. Tiko eso era sauma, tiko eso era sega ni sauma. Qai dau mosi kina ni vuqa vei keda na iTaukei, e sega ni tiko na noda waqa, sega ni tiko na noda lawa, sega tale ga ni tiko vei keda na permit, e? Vei ira mada ga na taukei ni vanua mera gole yani mera laki qoli, mera vakanataka mada ga na veiyaubula e tu na nodra dui qoliqoli. Na ka ya dau mosi kina vakalevu vei au. E dina ni tiko era dau lako na bose tukuni me yadravi, me yadravi na noda qoliqoli. E levu ga na gauna e tukuni ga. Ia na kena cakacakataki na yadravi ni qoliqoli e caka tiko vakacava? Dina sara. E sara ga dua na ibolebole levu vei keda na iTaukei da vakarorogo tiko mai nikua, e. Eda rawa ni kaya, o, tiko ga neitou qoliqoli, keitou dau qoli, keitou lai vivili. Ia na kena uro, levu na gauna era dau mai taura tiko na kena uro o ira na lako mai vakailoa. Ko ira lako mai ko ra yasa sara tu ga mai vakaveitalia. Au taura mada na kena ivakaraitaki, Lavo. 2018, au a gole sara i kea. E kea ciri toka mai qo. Keitou lai vakadidike kina. Dou bula vinaka na wekaqu mai Yaro. Ei, sa dou bula vinaka. Bula vinaka turaga ni koro. Sa dina. Io, Kemueli Lautiki. Keitou gole sara i kea. Qai ratou talanoa tiko mai kea na turaga ni kea. Ena nodra talanoataka tiko mai na nodra dau gole tiko yani na waqa, e? Era lako yani vakailoa, sega ni ra vakalaiseni. Na bogi ra raica ga vaqo ni ra waqa toka vaqo na nodra cina. Ra mai qoli tiko na bogi, e? Io, levu ira qo ra sega tu na vakalaiseni, na ka qai dau mosi kina ya. Ni ra mai qoli na bogi, ra kauta tale na nodra ika ina makete, tou qai lako tale o kedatou, tou qai lai volivoli. Da sega tu mada ga ni taroga, e kau mai vei na ika qo? O cei dau qoli mai vei? Kila na ka ya au dau vakasamataka tiko, Lavo, e so mada ga qori ko ra tiko qori i Suva. Na kena vakalawataki se na kena vakalaisenitaki, rairai na qai dua beka na vakailesilesi beka mai na tabana ni qoliqoli me na qai mai vakamacala vei keda. Vakauasivi nanumi ira vakalevu na wekada mai Lomaiviti. Ni levu na noda iqoliqoli, e tiko na ka eda kilai tani kina, na ka vakavanua, na vanua eda lai qoli kina meda bula kina veisiga. Ia vakacava na veika e dau mai kau vakailoa? Na tikina ya dau mosi tiko vei au. Se cava, Lavo? Donu vinaka, Doctor T, me tokona ga na veitalanoa yani, da rai sara vakarabailevu. Vakamacalataka toka mai qo mataqali Sili Lomalagi ni rau veitalanoa tiko e dua na kabani ni iwaiwai e dau soli waiwai vei ira na waqa lelevu qo. Tukuna o koya ni 2014 e 300 na laiseni e solia na matanitu vei ira na kabani lelevu qo era dau mai qoli tiko ena wasawasa 200 na maile na economic exclusive zone, e? E soli vei ira. Da qai vakasamataka ya, e vaka eda sega ni, eda veitalanoataka na kena taqomaki. Eda mai vuli ena loma ni yasana. Na gone kece eda vuli mai Viti, we are all literate. Eda kila na veitalanoa vavalagi, na veivosaki vakaviti. E sega ni dua me lako yani me qai vakamacalataka, eda sa kila vinaka sara tu ga. Io, na cava e cakava tiko beka, da kaya, na matanitu se na noda veivanua me valuti kina na, eda kaya beka na vosa bibi beka qo, na kena mai butakoci tiko na noda iyau bula. Butakoci in the sense, na gauna era qoliva, era lai volitaka kina na drau vakadrau na milioni. Era rawata. Era rawata vata kei na fee lailai era sauma tiko na laiseni ya. Ke me vaqaqai mada e dua vei ira na wekada e cakacaka tiko na fisheries. Se ra ni vaqaqa beka mo Sili. E vica mada na isau ni dua na laiseni qo? From 300 licenses that were issued, E vica na isau ni dua na laiseni. E vica na ilavo eratou rawata. Qai vica na ilavo e rawa mai kina vua na dua mada ga na waqa ya. O koya lai qoli tiko yani soli vua na laiseni. E vica e lako mai vei keda na taukei ni yaubula. E vica na laiseni ya sega ni lako mai vei keda na itaukei ni yaubula. E lako vua na matanitu. Kila so na mataqali rai vaya eda vakasamataka. Ena ivatavata qo ni da mai veitalanoa sara ga vakararama. E sega ni dua na ka e taqomaki vei keda na ivatavata qo me rawa ni da raica tiko kina. Vakabibi na itaukei na kena sagai me taqomaki. Ia, me da kaya beka, e? Dina sara ga. Ia, dua na ka au taleitaka na yasana kadua, e dini tiko na tabana ni qoliqoli. Ya tale ga dua na ka rau na qai sureta e dua. Kevaka e dua e kila tiko e dua na gone ni Lomaiviti e tiko na tabana ni qoliqoli, me qai rawa ni sema ga mai vei keirau. Me na mai dua na nona cau ena ivatavata qo na macawa ka tu mai. Baleta qo dua na vuli levu sara ga vei keda, me da kila. Uasivi ira na noda wekada era tu mai na veikorokoro, levu ira era sega tu ni kila na laiseni, era sega tu ni kila na veika matailalai. Vaya, ira bula sara tu ga na bula veisiga. Au qai vakasamataka na nona talanoa vei keitou na turaga ni koro mai Yaro. Qai tukuna gona o koya ni dau bogi vaqo me ra dabe tu i sawana. Sa ra raica na waqa ni sa ra na cina, ni ra lako sa raica tiko na ra qoli tiko so na waqa. Era sega tu ni kila o cei. Era sega ni kila na waqa cava e vakalaiseni. Era sega ni kila o cei e vakalaiseni, o cei sega ni vakalaiseni. Ia, na veika ya na qai dui yani, au kila vei iratou beka na kena ivakalesilesi. Ya ga e dua ga na ka au nanuma e mosi kina vei au ni dau raica na totoka ni sautu ni noda wasawasa. Au qai dau vakaduatitaka na cava e yaga tiko vei ira na kena itaukei. Dina sara. Se kevaka eratou lai qoli, taura mada ga dua na qoli, dua na waqa ni qoli lako mai China. Lai ke caka na veitalanoa ena vuku ni laiseni ya, na gauna e lai volitaki kina na ika na lave rawa mai kina, me dua na tiki ni ilavo ya me lako mai vei ira na taukei ni yaubula. Me rawa ni da kaya, e? E so na mataqali rai vaya, ia, me rawa vakacava me vakayacori to enforce taka that policy, the bylaws, e? Na lawa e vauca tiko mai na veika vaya. So sa matata vei keda na noda kila na lawa, but the enforcement ni lawa ya, me rawa ni vakayaco ka kina kena biu na lawa. Ia e dua tale na veitalanoa. And the economic benefits. E, koya gona. Me lako tale mai vei iratou na taukei ni qoliqoli, e? Io. Koya na tikina ya, na tikina au via Era na vakarorogo tiko mai beka mai, so era na kila na lawa e vauca na wasawasa, e vauca na yaubula. Au vakavinavinakataka kina na veitalanoa vei keda na vakarorogo tiko mai qo na device. 122 ni sarasara tiko mai qo. Ni sarava mada na YouTube e veitalanoa kina kei Paula Raqeukai, na veitalanoa. Na nona cakava tiko qo na nona PhD o koya mai Niusiladi me baleta tiko na noda yaubula. He's a valuer. Na veitalanoa e vakayacori, rau veitalanoa vata kina kei Sili. Liu Sili Lomalagi e muri mai o koya. Na wekadatou qo mai Lakeba, mai Cakaudrove. Saqani. Saqani, e sa bau taratara sui na veika e vakamacalataka na kena momona. Io, e lutu toka mai vakamalua na nona italanoa ni turaga ni Cakaudrove. Ia ni da maqe mai vakasamataka na bibi ni ka e vakamacalataka toka, sa bau bibi ka dina ni lesu tale o koya na lawa. E sa vakalesu tale mai baleta na kena vakasukai mai na noda qele ena 1800 ni sa soli lesu tale mai me da lewa na iTaukei. Sa qai guilecavi tiko na iqoliqoli. Sa qai vakamacalataka o koya na nona research ya ni sa qai lesu tale mai muri e dua na bose era cakava na noda turaga bale mai Ba, na Grand Council of Chiefs. E qai dua na lawa e qai mai cavuti kina ni noda iqoliqoli e dodonu me vakalesui mai vei keda. Da qai vakasamataka tiko na bibi ni veitalanoa ya mai, Doctor T, au vakasamataka tiko na levu ni yaubula e tu na vosa sa gole ga ni ika vata kei na lumi. E wili tale ga kina the minerals era qiqi tu ena noda boto ni sauloa, e? Io, ko na veitalanoa ya mo ni lai vakarogoca, na qai raica kina na kena bibi, na nona lako mo Qarase, e kauta cake mai o koya na lawa ya me lesu tale mai na iqoliqoli bill, e? Io, baleta tiko gona na iyaubula ya. O cei e taukena? O cei e nona? Vinaka, me na qai dua e sureti mai, e? Io. Na vuku ni veitalanoa qo, qo dua na ulutaga levu. E tiko so na ka keirau vinakata me keirau wasea mada ga nikua, me da gole yani na Vatuira Passage, se na icurucuru kei Vatuira. Na curucuru kei Vatuira, e tiko sara ga kina e dua na yanuyanu o Vatuira. Na yanuyanu qo o Vatuira, e sa curu tiko o koya vei na dua na kena ivolavolai vakaperitania qo na Preliminary Register of Sites of National Significance as a Seabird Nesting Colony. Da qai raica qo na vei iratou na yasana mai Ra, ni ratou lewena vata tiko na va na yasana qo, e? Yasana o Ra, yasana o Tailevu, yasana o Lomaiviti, kei na yasana o Bua. Ia o ratou na yasana o Ra, ratou sa vakayagataka na conservation kei na veika kece qo me curu yani loma na saravanua. Baleta ni ratou sa raica ratou na levu ni vulagi ra lako tiko mai na veiyasai vuravura. E levu ira na vulagi ra lako tiko mai qo, era sega ni dau via lako ga na hotel me ra lai dabe tu, ra vakacalai veisiga tu, ra gunu wainimoli tu. E so na vulagi ra lako tiko mai qo, ko ra lako sara tiko ga ni ra, o ira vinakata me ra laki nunu i wai. Era via lako sara ga na veiyanuyanu lala vaqo me ra laki sarava na veimonomoni vuka. Da qai raici kina qo na yanuyanu qo Vatira, e dua na yanuyanu vutuniyau ena veika bula. Koya gona kina koya lako mai kina na nodratou sasaga na yasana o Ra, me sa ra lako mai na vulagi ena vuku ni saravanua. Era sega ni ra mai vakadukara na wai, se ra vakadukara na veiyanuyanu era tu i kea. Era na ilavo tale ga era mai solia vei ira na taukei ni koro, se vei iratou na taukei ni qoliqoli, e lako sara ga vakadua vei iratou sara ga na lewe ni koro. Ia, a sa totoka sara ga. Ena itukutuku sa rogo mai vei iratou na yasana o Ra. Au rogoca tale tiko ga ni ratou sa cakava tale tiko ga vaka kina na wekada mai Bua. Raica, a totoka sara ga ya. Au sa rogoca tale ga ni ratou sa cakava tale ga vaka kina na yasana mai Tailevu. Vei iratou na tiko ya i na bati ni uciwai ya me gole yani vaya i QVS, e? Me gole yani vaya i Dawasamu. Sa tiko tale ga kina e dua na hotel ya na ecotourism project. Dua na hotel sa toka mai kea. Sa yali vei au na yaca ni hotel qo, dua levu era lako tiko kina. Tekivu na vosa na. Ia, au na qai nanuma mai na, kevaka e dua e kila mai, rawa ni wasea mai. Ia, au sega tiko ga ni matata vei au o Lomaiviti. Na cava beka na nodratou ituvatuva ena vuku ni kena maroroi na noda yaubula, wili kina na manumanu vuka, wili kina na veiyanuyanu lala, wili tale ga kina na veika era tu ena loma ni wasawasa. Ia, nikua, au sa mai nanuma meu kauta mada mai eso na itaba. Meda mai raica mada na veimataqali manumanu era tu qo ena nomudou wasawasa na wekaqu mai Lomaiviti. Au ni qai sarava ga vaqo, au sa bole meu lai nunu. Lavo? Au sa via lai nunu sara ga. John T, sa dua na ka na via lai nunu sa cakava tiko qo Tarisi. Se macala o cei nunu yani, nunu mai iratou ya se. O, vinaka, ni sa via lai nunu. Au sa via lai nunu. Vaqarai mai na tale i Ra, vinaka vakalevu naita. Vaqarai mai dua na wekaqu mai Ra, Maqali, me dua mai vakavulici koya na nunu. Ia. Me rawa ni lai nunu rawa mada ga e Waidroka. Sa qai waitui, e? Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni sema tiko mai. Luisa Tabuya, ni kakua ni dredre marama naita, na totoka ni nomudou wasawasa, au sa bole. Meu sa lai nunu kina. Se bera mada ga ni nunu mai Kadavu. Au sa lai bole, meu sa lai nunu i Lomaiviti, Lavo. Ka vei kau au sa lai nunu sara sara. Naka, Doctor T. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Ia. Au sa qai nanuma me se bera mada ni da gole ni loma ni waitui, da toka mada ga i vanua, e. Au kila ni vuqa vei kemuni ragone ni varogo tiko mai nikua ni sa kila e so na ka e kilai tani kina so na veiyanuyanu mai Lomaiviti. Eda na vulica nikua. E? Ia, vei kemuni ragone ni sema tiko mai, na manumanu cava e kilai tani kina o Gau? Manumanu cava? Manumanu vuka e kilai tani kina o Gau. E, kevaka o ni kila, ni biuta mada mai na yaca ni manumanu, o na qai biuta na kena itaba. Ia, ni ra vakasama tiko na gone, Doctor T, dua na ka na veitalanoa vinaka. Bula vinaka taciqu Sonia, Sonia Balei Nasuva, io. Na veitalanoa vinaka lako tiko mai na yakavi nikua, Doctor T. E dua na fika, vei keda na wekada na vakarorogo tiko mai, solia tiko mai e dua na wekada qo ni dua na sau ni laiseni. E dua na yabaki e volekata tiko na 27,000. Io. 27,000, dua na laiseni, e dua na waqa ni qoli. Ia, au vakasamataka tiko vata na veiyanuyanu tiko qo, ra tiko kina 1,500 na tamata, e. Ke kau mai na 27,000, taura mada ga, matanitu sega ni via kauta dua na ilavo. Ka koya, 27,000 qori, soli vei na yanuyanu mai Batiki dou wasea. Baleta ni me qolivi tiko na nomudou wasawasa. Me da kaya mada, e. Dua na kena ivakaraitaki. Ia na 25,000 ya, ni o vota vei iratou na lewe 1,500, na lewe ni wekada qo, e dua na tamata e nona tiko ga 18 na dola. O, sa maumau. Ia, dua na veika lailai ya. Ni vinaka vakalevu kemudou na sema tiko mai. Io, da lade tale e dua na yasana. E 300 na waqa ni qoli. 300 na waqa ni qoli, 27,000 na laiseni, sauma tiko dua na waqa ni qoli. Ia ni da cakacakataka ya, na levu ni ilavo e rawata tiko na matanitu, e 8 na milioni 100,000. 8.1 million Fijian dollar, sega ni US dollar qo. Fijian dollar. Ia da qai cakacakataka ya, na 300 na waqa ya. Eratou sauma tiko mai e 8.1 na milioni vua na matanitu o Viti. E qai vakasamataka na drau vakadrau na milioni. Vakasamataka mada qo. Ko e dodonu me da taukena na itaukei ni yaubula. Se me lesu mai vua na matanitu o Viti. Era qoqona kece na waqa qo. Me ra kauta. Me ra lai volitaka. Me ra rai ilavo kina. E lai tawani tini mai kina na ilavo ya, na ika ya. Volitaki tale mai Viti. Oi. Isa levu. So, dua na ka ya me vakavure vakasama tiko vei keda na iTaukei ena vuku ni veitalanoa oqo. Baleta na ivatavata oqo sega ni vatavata ni veitalanoa ni ucu mai duru. Oqo na veitalanoa sa na vakadodonu, veitalanoataki na fika. Data, na naba, na fika e sega ni lasu. Fika e ka dina. Da qai vakasamataka ya. E 300 na waqa ni qoli. E sauma tiko ga mai vei na matanitu o Viti, e 8,100,000. Io. Ia kevaka mada ga ko kaya tiko ya ke 27,000 dua na waqa ya, me ratou lai wase mada ga dua na yanuyanu ya. Tukuna ilavo oqo sa na sega ni taura e dua na matanitu, sa na lako sara ga vua na yanuyanu, mo dou lai wasea na yanuyanu oqo, 27,000, e 1,500 na lewe ni yanuyanu. E dua na tamata na yanuyanu ya, vei ira na wekada mada ga oqo, ena taura tiko e 18 na dola. Ya sara ga na mataqali fika ni veitalanoa oqo kei na wekaqu o Radio, ena vuku ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Ena kena taqomaki ena vanua ya o Sovi Bese, ni ke vakarorogo tiko mai Kudrau. Drau bula maleka, na wekaqu o Radio. Io. Na iyau bula e loma ni vanua, vaka na Sovi Bese, qo na iyau bula e wasawasa. Ia na Sovi Bese na veika qo e vakamacalataka sara toka mai na wekada o Radio. Kila na veitalanoa qo me. Io. Na yasana Lomaiviti, rawa ni ratou veitalanoa kei na yasana o Naitasiri. Io, na iyau bula, na iyau bula i vanua, Doctor T, vata kei na iyau bula e wasawasa. Io, i wasawasa i vanua tiko na kau, na ka kecekece da raica, e. Io, i wasawasa sega wale ga ni lava. E tiko na lumi, sa qai tiko na lase, sa qai tiko na, o koya na minerals kece koya e kau tiko mai na loma ni qele ya. Era qeqera kece tu va na buto ni saulu ya. Koya ko veivalataki tiko kina na Tongan Trench, o ratou mai Tonga vata kei Viti, ni tiko kina na ibola ya, ni qiqi tu kina na iyau bula oqo. Sa dina. Vinaka, vinaka, vinaka Lavo. Ia na veitalanoa wale ga na veika vakailavo ya. Mo ni qai vakasamataka tiko na veitalanoa ena bogi nikua. Vei ira na wekada. Vinaka, vinaka vakalevu sara, totoka na fika. Vinaka vakalevu vei kemudou na turaga dau ni veika. Dou sema tiko mai, totoka, levu na ka eda vulica. Vinaka vakalevu sara vei iratou na sauma tiko mai na taro ena vuku ni manumanu e kilai tani kina o Gau. Dua na taro sa lako mai qo. Vei na wekada qo Manoa, raica o kakua na kaco ni Gau. Donu vinaka. Vica na yaca tiko qo, vinaka vakalevu Sofi Daveta, Lai Rokona, Lela Luvu, Taina Masara, bula vinaka marama naita, Mia Ravoka, Semi Dau, Ledua Radogo, Esita Nabuke, Ledua Waqaliti, bula vinaka madam, Josefa Tauleka. Au kila noqu daku e vakabula tiko mai vei koko. Ka ko tako mo koko Lavo me vanunu. Oi, isa, drau bula. Io, ni bula, ni bula. Io, so, orait, kemudrau. Io, da na raica tiko mada ga qo na veika e kilai tani kina na veivanua mai Lomaiviti, e. Da raica tiko ni da veitalanoataka tiko nikua. Da raica mada na veika bula e kilai tani kina na yasana o Lomaiviti. Da na gole vei na veiyanuyanu, da na gole na veiwasaliwa, na cava e tu e loma. Ia, ena veitalanoa kecekece qo, me vaka na veika sa tukuna mai o Lavo vata kei Sili Lomalagi, ratou lai veitalanoa na turaga. How can our indigenous people benefit from this? Ya na taro bibi. Au sa vakamacalataka tiko ya vei ratou na wekada tu mai ra, sa curu mai loma na saravanua. Vei ratou mai Bua, vei ratou mai Tailevu. Ia me vaka ni caka tiko qo na sogobutu, era sega ni levu na saravanua ra gole tiko mai. Rairai sa kena gauna beka qo me da dabe, da vakasamataka vakamalua na noda ilakolako. Se na gauna sa na tadola tale kina na rara ni waqavuka, me ra gole tale mai na saravanua, sa biu tu yani eso na ituvatuva matau, me da biuta sara ga o keda sara ga na itaukei ni qele. Keda sara ga na itaukei. Dau levu na gauna sa da dau tukuna ga, da waraka na matanitu, da waraka na matanitu. Rairai sa da na vakamuria na ka e tukuna o Paula Raqeukai. Sa tukuna sara ga ko keda yadudua, na veimataqali, na veiyanuyanu, na veitikina, me da sa cakava sara ga na inventory. Vei ratou na wekadatou mai Gau, sa tu qo na nodratou inventory. Ratou sa matataka tu na vanua e Viti ena vuku ni manumanu qo na kacau. Liutaka sara tu ga na turaga qo eda sarava tiko na kena itaba, o Doctor Dick Watling. Na turaga qo solia tu na nona gauna, na nona vuku, na nona kila, ena nona cakava na vakadidike ena vuku ni manumanu qo na kacau. E sa matataka tu na vanua ena veiyasai vuravura na yanuyanu qo Gau. Ia na taro e tiko, na gaunisala cava e rawa ni yaga vei Gau na kilai ni nodratou manumanu qo na kacau? Cava nomu vakamacala kea, Lavo? Donu vinaka, Tarisi, au taleitaka na, ia, ni na manumanu qo e kune duadua ga mai Gau, e Viti. Kune tale ga mai Namosi, dua na gone ya ka o Julie Field. Io, ka o Julie Field, e kune mai Namosi, na veibara ni vatu e tu mai Namosi ya. Baleta ni o koya e manumanu ni waitui, e. Me toka yani, ra toka i dela na veivati. Totoka dina, e, na manumanu. Ra iro yani wasawasa, e. Ni me lai laurai, e sa tiko mai na veidelana mai Namosi, se sa ratou lako vei ratou na mataqali, sa lai ro ena nona vakaturaga na mataqali mai Gau, sa keitou na solia me nodratou. Totoka sara. Me ratou sa lewa. Isa. Donu. Io, totoka, io, raica vinaka Lavo. Io. Ena, meda veilomanitaka, e, ni a mai talanoataka o Julie Field, na archaeologist a mai kelikeli e Viti, qai tukuna o koya na neirau veitalanoa na tekitekivu ni yabaki qo, e a dau tu tale tu ga na kacau mai Namosi. Ena loma ni veiulunivanua. Ia na gauna sa tekivu lako yani kina na kalavo, na manivusi, na vusi ni veikau, na cava tale. Ena veimanumanu vaya koya baleta na kacau e vakasucu ga e dela ni qele. Na gauna sa ra lako yani kina na manumanu koya era dau lai kania na yaloka ni manumanu qo na kacau. Sa dro na kacau. Qai dro ga sa dro sara ga i Gau. Io, baleta me gauna e warai kina na vusi ni veikau. Io, warai na manivusi. Manivusi, warai na kalavo. Qori. Warai kece vei ratou, e. Vinaka. Sa rauta me lai, me vakataqomaki vinaka vei ratou na mataqali. Vinaka sara ga. Io, vinaka vakalevu Gau. Vakabula tiko na qaqa o Joe Toleka. Bula vinaka o kemudrau, vinaka na veitaratara tiko mai vakaboni ko io, na noda iyau bula, e. Na kena taqomaki. Ni cakacakataki so na fika vaqo vei ira na wekada. Ni rawa vei keda meda kauta mai vakavoleka, baleta ni na veitalanoa ya au kauta tiko ya vei iratou na Sovi Basin. Na wekada tou ya mai Nadakuni. O Radio. E kauta tiko mai koya na veitalanoa, tukuna ni sa kau mai na bag ni ilavo, me sa mai tukuna vei keda. Qo na ilavo, me keitou sa musuka na veikau na Sovi Basin, me keitou sa vakacacana. Era sega ni kaya ira me keitou sa vakacacana na nodatou vanua. Taura mada qo na cakacaka vakarau caka mai Namosi. Na mine. Se na dam e vakarau caka tiko mai Wainikoroluva. Vei ratou ka ratou sa tiko qo e 200 na milioni me caka kina project. Qo na nomudou. Era sega vakadua ni tukuni ira na vakacacani vanua. Era na kaya ga ira qo na ka qo ena, na kena ka vinaka kece era na kauta mai. The benefits, e? Io, na ilavo lekaleka. Ko da veitalanoataka tiko lekaleka, e? Na ilavo lekaleka, ilavo totolo. Io, da sa veisautaka mada noda rai meda. Totolo berabera, e? Io, na ilavo berabera meda kua ni kocota na iyau e totolo. Io. Dau tukuna dua noqu momo mai na Korea na kovi kana droka, e? Na kakana buta e totolo noda kania. Na kakana droka ko na iyau bula. E droka tu. Biuta tu, laiva tu na vanua e tu kina. Waraka ena qai lako mai na kena gauna ena qai vakayacori kina. Ia ni da rika lesu ena yasana kadua, ena veitalanoa ga baleta na iyau bula vei kei ni wasawasa. Ena yasana vakaturaga mada ga qo Lomaiviti. Na 300 na laiseni sa soli tiko qo. Vinaka Sunia Balenaisuva. Io. Su, bula vinaka, bro. Vaka vei au na kacau mai Namosi, e dua na ka e vaqara i Gau. Sega, me lai maroroi kina. Io, ia ni da toki na Vinaka, vinaka. Ia ni da toki na veitalanoa. Vaka e kacau a cece na kacau qo. Io. Dua me tiko ga vadua mai na koro. E vakasagai mai na koro. A levu nodratou tonoka na qara koro tou tiko kina, ni ra manumanu mai na koro mai cake ya, sega. O ira na koya vo. Io, e laukana na ka kece ga. Eratou lai vei lai kania yani na yaloka ni kacau. A vaqo ko sagai, o sa gole mada vei iratou na mataqali mai Gau. Na lai maroroi kina, e? A lai bula sara toka mai kea. Io, ni da toki na veitalanoa kei Lomaiviti, na 300 na laiseni sa soli tiko ena wasawasa. Sega wale Lomaiviti, ena wasawasa kece eda maroroi tu kina na noda iyau bula, na wekada iTaukei tabu saka yani ena vanua vakaturaga vei kemuni na turaga, marama bale ni noda vanua. Ra vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua vei kemuni na turaga ni veiyasana, na chairman ni veiyasana. Io, keirau veivosoti kevaka e viavia bale na neirau ivosavosa se kaukauwa. Ia keirau vagataka ga na vatavata qo me da veivakararamataki tiko kina me rawa ni levu noda veitalanoa. Dina sara. Ni lai caka na bose ni yasana se na bose ni tikina, se me lai caka na veivakavulici ena noda veikorokoro na training vei ira na turaga ni koro, qo na ka me ra tekivu me ra sa veitalanoataka vakatitobu. Ke me vaqarai na kena gaunisala, the enforcement ni lawa oqo. Kevaka e ratou qarava tiko dina tiko beka na nodratou itavi na matanitu vaka o ratou na mataivaleiwai. Io, me ratou qarava na noda iqoliqoli, de dua beka me sa veisau na rai kei na kena veitalanoa, e? Dina sara. Ia baleta ni sa mai tarai tiko na noda iqoliqoli na 300 na waqa, era sauma tiko e 300 na laiseni, na kena levu rawa kei na kena lailai. Somidi. Vata kei na levu ni ka ko kaya tiko. Era kauta, era lai, na vosa beka vakanabubuke, process taka na ilava, era lai tawani tinitaka, sa ra qai export taka tale mai Viti. Ratou vakavulivuli tale. Ratou vulivuli tale mai na koro. Isa. E vica na tini, i sa mani sa volitaki tu qo ena noda veivanua e Viti. E viavia 5 se 8 na dola dua na tinika. Ko na mackerel se pilchard. Na pilchard ga ko e tobo sara tu ga qo na waitui, na wasawasa, na vatulawa. Ko qai vakatomata sos toka. Ko vakatomata sos. Mai na koro. Musumusu na varasa, na tomata. Mai na koro ke bula, ke buta. Na koro ke buta mai na ika bulabula. Vata kei na tinika, keitou na volia na tinika. Io. Tinika ya koya ga koya e caka tiko qo. Tawa ni tini, volitaka tale mai. Koya ga qalo wavoki tiko ga i wai. Value added na process ya, e? Me sa lako kece mai vei keda, kedatou me tou sa tawa ni tinitaka tale ga, tou volitaka yani vei ira na kai China. Io. Qo tou ratou lai volitaka tale mai vei kedatou. Io. So there needs to be a shift, e? A shift of our minds, na noda ituvatuva beka da cakava tiko. Vei kemuni kece na wekada o ni sema tiko mai qo, ni vakarorogo tiko mai, vuqa vei kemuni o ni cakacaka vinaka sara tu ga, au raica tiko ga na yacamuni, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Rairai sa kena gauna oqo meda raica na gaunisala cava beka meda vukei ira kina mai vanua. Vei keda qo da tiko qo mai loma i Viti, vei kemudou beka na cakacaka tiko na tabana ni lawa, vei kemudou na tiko beka na tabana ni fisheries, vei kemudou na tiko beka na tabana ni tabacakacaka iTaukei, vei kemudou na tiko beka na tabana ni qele. Rairai sa kena gauna oqo meda veivosaki. Meda veivosaki. Dua na ka au dau raica tiko vakalevu, Lavo, e? Na noqu cakacaka na matanitu mai Niusiladi, ka tale ga kina mai Viti. E dau levu na gauna na veitabana eso era sega ni dau veivosaki. O ratou na fisheries, o ratou ia ga na ka ratou cakava. O ratou mai na tabana ni PAFCO, dua tani ga na ka ratou cakava, e? Ratou, everybody's doing their own thing. Nobody's talking to each other. Ia, rairai sa kena gauna oqo, na gauna ni COVID qo ni da sogobutu tiko, meda sa vakasamataka a new strategy. Strategies of talking to each other. Department of Environment, Department of Tourism, Department of Fisheries, o ratou kecekece na forestry, conservation, they need to talk to each other. Io. Ya sara ga, e? Io. Io. Vinaka vakalevu, toso sara tiko na veitalanoa. Toso tiko na veitalanoa. Io, kila ni taleitaka tiko na wiliwili ni sede ni laiseni. Qai dua tale nomudou veitalanoa na turaga. Si lomalagi me dua nomudou session, e? Teresi, na veitalanoa kece ga eda caka tiko ena lai yaco ga va na malafi, na makala, vata kei na kling, kling, kling. Dina sara ga, dua na ka au vinakata meu wasea tale ga vei kemuni na turaga na marama ni vakarorogo tiko mai. E dua na ka au dau taleitaka vakalevu qo o yau na kena dau soli na scholarship se internship, se training vei ira na gone ni vanua ya, e taura mada ratou na vatu ira, Seascape. Kevaka sa caka na cakacaka mai ra, sa gadrevi sara ga mera vakavulici na itabagone era biu vuli, so tale ga era vakakoroi, mera sa lako yani mera lai cakacaka ena nodra yasana. Vaka tale ga kina vei iratou mai na loma i Viti, sa ra tiko ira na gone ra vakoroi na marine biology, na environmental science, land management, e? Na forest management. Vakacava mera gole sara tale ga yani qo, mera laki yaga tale ki na vanua. Ia, sema lesu tale ki na ka tukuna o Dieci, a Dieci na Balarua. Ki kau, e, vakarorogo tiko mai a Dieci. Sa kena gauna oqo me caka na volunteer program, vaka tale ga kina vei keda na sa tu yani valagi. Meda soli vakasama, meda sa gole sara ga yani na veivuke ena noda vanua. Vakacavuta sara tiko ga o Sili, lomalagi na siga, e? O taleitaka na vata kei na inventory. Inventory, Paula Raqeukai, totoka vakaoti noqu weka. Na veibolei, e, vei keda. Na ka toka o Dieci ya, baleta na voluntary program, ratou sa cakava Tailevu, ratou sa vakamuri iratou beka toka na wekadatou mai Bua. Totoka. Ni o keda na loma ni yasana qo da veimurimuri tu ga. Ke ratou sa liutaka na Tailevu, se liutaka o Bua. Toso. Toso yani o kemudou. Keimami na qai muri ga yani. Ni sa laurai ga ni vinaka, nomu cavuta tale tiko ga Doctor T vei ira na wekada era vuli vinaka tiko mai Viti. Sa levu tale ga na vuli vinaka, na wekada. Era sa mai tiko qo vavalagi, wili kina o keirau. Io. E, na vatavata qo, ke o ni vakarorogo tiko mai, ni vakarorogo tiko mai Northern Carolina, se ni vakarorogo tiko mai Seattle, se ni vakarorogo tiko mai Vancouver Island, se ni vakarorogo tiko mai Finland, se Sweden, se na vanua cava ga na veiyasai vuravura, Africa, Liberia, se na Middle East, o ni vakarorogo tiko, Sierra Leone, kemuni kece na sema tiko mai na vatavata, Kuwait, o ni mai China, o ni sema tiko mai, o ni sa vuli vinaka, o ni vakakoroi, sa tiko vei kemuni na kila na cakacaka, sa kena gauna beka qo, Doctor T. Yes. Meda sa sema lesu tale vei ira na wekada, meda vakasucuma vei ira. So na mataqali rai veisau vaqo. Ka tiko mada na wekada qo na veisau. Shift, na paradigm shift, na mindset, e? O Gau sa tekivuna. Io. Ga bibi sara ga meda vuli vata kina, e? Io. Da raica na ka vinaka sa yaco tiko. Let's learn from each other. Cakacaka vata kei ira sa tiko mai vanua, ena veisoqosoqo lalai, da vukei ira na veika kecekece era gadreva me vakayacori. Dua na, sega ni ka vei au, dua ka vei Doctor T, eda sa dau nanuma tiko, o, me tara na vale ni soqo, me tara na ka kecekece qo. Na iyau bibi taudua na tamata me veisau mada ga na noda rai. Ia na ka bibi taudua me da saga. Baleta ni sa veisau na rai, veisau na vakasama. Na noda rai, da rai vakayalo, da rai, da yalomatua, eda vakatulewa vinaka vei ira na luveda. Na kena qai vinakati me caka e dua na ka, tangible items, vaka na valenisoqo, se na koronivuli, se na library, sega ni bera. E sega ni yali tiko na, vei keirau kei Tarisi ni rau raica tiko na veitalanoa. Na lako mai o Professor Uno Nabobo kei Doctor Ici Nabalarua. Ni vakamacalataka toka o Doctor Ici Nabalarua na yasana o Tailevu. Ni keitou mai Tailevu, warai ni levu ni tou qele. Taura mada ga ratou na toka mai baravi. Levu ga na veidogo, levu ga na veitiritiri. Nodratou iyau o ratou, they investing in people. Yes. Vei ira era sega beka ni vuli vinaka, era sa vakau tiko na dabe me ra lai vuli. Era kila na vuli cakacaka tara, holistic learning, e? Ia na cava e lai veisautaki kina, veisautaki kina qo. Veisautaki tale ga kina qo. Yes. Veisautaki na rai, veisautaki tale ga na uto. Na vakasama, e? Me vukea na nodra, ni da qai lai lako yani dua na project. Sa ra tiko mai na gone, era sa veisau tiko na nodra rai. Io. Veisau na nodra vakasama. Mada ga au taleitaka sara ga Lavo, e? Io. Dua na kena ivakaraitaki vei iratou na wekadatou mai Bua. Dua na documentary au sarava tiko. Totoka sara ga na nodra gole na tabagone. Soli nodra scholarship era lai vuli USP. Era cakava ga na certificate ga. Certificate of ka ni environment, climate change, and something to do with marine biology. Era qai lesu tale. Era lesu tale ki nodra vanua, ki Bua, me ra laki cakacakataka, se me ra laki veivuke ena kena cuqeni, ke cakacakataki na nodra iyaubula. Au sa bau. Noqu sarava ya e tarai au sara ga, niu qai vakasamataka. This is empowerment. This is community empowerment. We don't have to wait for somebody else me lako mai valagi. Me ra qai mai, era lako mai, era mai vakasucuma na rai vei keda, da vukei ira mai valagi, da ciqomi ira. Ia, na ka sa laurai tiko qo ni sa ra cakacakataka sara ga, me ra sa vakayagataki sara ga na gone sara ga ni Bua, o ira na gone sara ga ni Gau, ratou na gone ni Nairai, me ra cakacaka sara ga ena nodra vanua. O koya na sede sara ga, Doctor T, o kaya toka mai ya, koya da kutukumuna tiko qo vakoro. Scholarship sara ga. Ia. Koya na sede sara ga ya me soli vei ira tamata. Dau vakasamataka tiko na veikoronivuli levu, the institutions that were built by the colonial system was to enrich the cream of the crop. Cream of crop, o ira ga ra gonevuli. And they got standard, o ira ga ra pasi, era lako na veikoronivuli levu. Vakacava o koya na 99% ni tamata ko era sega ni pasi? Ia, koya na veitalanoa ni vatavata qo. Au kaya vei Doctor T, ia, me daru veitalanoa kina vei na vanua era na vakacurumi kina na utu ni ira na wekada qo ko era sega ni lako rawa mai Suva. O ko era tiko mai na dela ni yavu. Na gaunisala cava me ra vakararamataki kina, me veisautaki kina na nodra rai ena vuku ni iyaubula era liaca, era dabeca sara tu ga. They sitting on a gold mine. Io, se mai Lomaiviti na wasawasa. O ko ratou eda kaya, oi, lailai toka na 100 na batiki. E 8 toka ga na kilomita vakarivirivi. Ia na wasawasa e tu, e vaka 100-taki na levu ni iyaubula e tu ena wasawasa, mai koya ko toka vana qele ko da mai veikovekovetaka toka qo. O vakasamataka, e? Ia vei ira na 99 na pasede ko ra sega ni rawata na nodra vuli. Au taleitaka na veivakasala rau sa cavuta tiko mai ya, Doctor Ica Nabalarua vata kei Professor Nabobo. Na nodra kau ira na gone qo ena vuli tara. Vuli tara. Vuli tara, se da kaya beka white collar job, e? Na veivuli lalai sara ga. Ke ra tiko mai na koro, ra lako vana tabacakacaka ni dauteitei. Ko vakamacalataka toka na vula sa oti, na dua na gone lailai qo e mai, o sa qai taura na yacana, gone mai Naraiyawa. Na otioti ni tikina na qarauna ena yasana Namosi. O na yacana o Savenaca. E kauta o koya mo tamana lai teitei, ratou vukei koya na tabana ni teitei. Sa 30 vakacaca tu na udolu na nona yaqona. Dua na ivakaraitaki vinaka ena tikina na Qarawai. Yabaki vica? Kei na gone koro levu, gone qo se qai yabaki 19 tiko qo. Se 20. E biuta na nona vuli. O cei na yacana? Yacana o Savenaca. So we need more Savenacas. We need more Savenacas. Na gone ni Naraiyawa. Kevaka ni vinakata mo ni sarava na nona, lako vua na Ministry of Agriculture, tiko na nona YouTube. Na gone qai biuta vei na, qai biuta cake mo ni qai sarava. So ira na gone qo, era sega ni pasi beka na nodra vuli, era sega beka ni vuli vinaka me ra lako ena vuli torocake. Ia era tiko tale mai na noda veidelaniyavu. This is the system. Ko qo era cakacaka vata kina turaga bete. Era cakacaka vata kina na italatala. Era cakacaka vata kina turaga ni koro, na liuliu ni koro, vata kei iratou na provincial council. Ira gone qo me ra kau e dua na vanua me ra vakavulici. And it's not education. It's not re-education. It's training. Io. Ia na training qo, ko da kaya na practical training. Ia. Era vuli, na vuli tara. Ia na vuli qo, e sega vakatabakidua ga na vuli ka qo, holistic learning, e? Ia. Vaka e caka tiko mai na dabe, ra vulica na budgeting, ra vulica na vuli tayaya, era vakavulica na veika kecekece qo, me ra lomani ira na watidra, kua ni vakararawataki ira na luvedra, maroroi tu na nodra bank account, ni ra lai vakawati kina, sa rawa kece tu na ka kecekece. Me ra qai dewa kina o ira na itabagone qo, ka tiko gona ya, 90% of this population, ko da kaya tu ko ra vakadreci, ra vakamasu beka tu mai na koro. Na leqa, they have the heart, eh? They have the heart. Na leqa tiko, na leqa tiko. O sini ka qo, the system is not the problem. But those who are running the system, O ira sara ga qo na noda turaga ni koro. O ira na noda veitalatala. O ira na noda veituraga bete. These are the people that should work with them. Totoka. Me ra cakacaka vata kei ira me veisautaki na ka. Ia. Me ra qai tubu mai ira na lala qo sa da kaya era gone nuitaki. Ia. Ni qai kacivi dua na ka me caka, sega ni bera me ra vakayacora. Vinaka. Au sa mai vunau, kere veivosoti vei kemudou na yasana vakaturaga Lomaiviti. Vinaka, vinaka vakalevu. Tou na raica mada tale yani qo na beta ni tou veitalanoa tiko e dua vei iratou na pillars. Ni bula vinaka turaga liuliu ni matabose ni yasana o Lomaiviti, ni bula vinaka naita Joji Qaranivalu. Au kila ni vakarorogo tiko mai qo. Ni bula vinaka, me tomani saka tiko na nomudrau veitalanoa na veivugoni ena ivatavata oqo ena bibi ni kena maroroi na noda iyaubula. Dua vei iratou na pillars ya, raica tiko na conservation and climate change. Ia, na veika keirau vinakata me keirau wasea nikua, e walu tiko, e walu na special unique marine areas ena yasana o Lomaiviti. Baleta e dua na ka au dau raica tiko o yau ena vuku ni vakadidike kei na kena dau taqomaki na noda iyaubula, e levu na gauna e volai tu ga na kena ripote, ka laki biu tu ga ena kena library, se laki volai tu na kena vosa vakaperitania, ka sega ni biu mai meda kila. Meda kila na lewe ni vanua, e. Ia na ka keirau nanuma me keirau wasea nikua, me ratou kila na wekadatou mai Lomaiviti ni walu tiko na special unique marine areas ena yasana o Lomaiviti. Na cavuti yani qo na walu qo. Ko ratou na walu qo, na ka e matalia kina vei keirau na neirau vakacakava na vakadidike qo, na walu sara ga qo, ratou sara ga na voleka ni ratou yanuyanu kece ena yasana o Lomaiviti. Ia na taro e tiko, isa ratou kila tiko beka na wekadatou mai Lomaiviti ni ratou biu tiko ena ruku ni wasewase ya ka kila o vuravura? Au na cavuta tale na kena ivakabalavu. Na special unique marine areas. E? Au na cavuta tale yani ya vakarua. Special unique marine areas. E na veibolei levu nikua, e? E volai tu vei na veimataqali ripote. Eratou lai kila na United Nations, eratou lai kila na veimataqali organization ni veiyasai vuravura. Ia na taro e tiko, eratou kila tiko na wekadatou? Koya keirau nanuma kina me vakayagataki na ivatavata oqo me biu yani na vosa vakaviti eda kila, me rawa ni da qai cakacakataki keda na rai vakailavo ko sa veitalanoataki tiko mai qo. Dua mada ga na ka is knowledge. And knowledge is power. Kevaka ni da kila tiko ni wasewase tu vaqo na nomudou yanuyanu mai Lomaiviti, ka kila tu vuravura, ia sa dodonu mo dou kila sara ga na gone kei na turaga kei na marama ni Lomaiviti. Kena imatai, na imatai sara ga ni vanua oqo koya e kilai tiko na wasewase oqo, e dua sara tu ga na kena code. Lomaiviti 1, na yanuyanu o Koro. Lomaiviti 2, e yanuyanu o Makogai. Lomaiviti 3, e yanuyanu o Wakaya. Lomaiviti 4, e yanuyanu o Ovalau. Lomaiviti 5, Cakau Momo Seamount. Sa dina. Qo dua na yanuyanu e tiko ena boto ni sauloa, ia e volai tale tiko ga na kena, e dua vei iratou na le walu, e. Lomaiviti 6, na yanuyanu o Batiki. Lomaiviti 7, na yanuyanu o Nairai. Lomaiviti 8, na yanuyanu o Gau. Eda qai raica ya ni sa biu tu vaya na nodratou code, sa qai tu na kedratou yaca ni yanuyanu, sa qai tu tale ga na kena rating. Na rating qo e kila ga na veimatanitu ena veiyasai vuravura. Au na vanua sa lai lako kina na noqu vakasama, kevaka sa kila na vuravura na veika qo, and then it's all have its rating, ena vuku ni kena maroroi na unique marine areas, then what are the economic benefits? E? Me lako mai ki na nomudou vanua. Ya na ibolebole levu. Ia, ena qai caka na kena veivosaki i muri, ia, kena imatai mada ga meda kila taumada, e? Ia, meda raica mada qo na biophysical justification. Ena veivanua kecekece qo. Da raica mada qo na yanuyanu o Koro. Na cava soti Lavo eratou e kilai ka tu, ka kunei ena vuku ni vakadidike qo? Ia, ratou na yanuyanu o Koro, volai tu qo na rating naba 8, e? E volai tu qo na vonu drokadroka, se na green turtle. Era dau vakalako, vakawasoma mai na cakau ena yanuyanu qo o Koro, e? Vata kei na hawkbill na nest of the island. Era dau lako mai me ra dau mai vakasucu kina, e? Ia na ka kila kina. Dina sara. O Koro. Donu sara ga. E, o Koro, that's Lomaiviti 1. Ia, daru gole sara na Lomaiviti 2, Makogai. Makogai, e tiko tale ga na vanua era dau mai vakasucu kina na vonu. Tiko tale ga kina na vasua, volai tu qo na giant clam restoration project, e? Ia, au vakasamataka na nodratou cakacaka qo vata kei na JICA, na veivuke ni matanitu o Japani, me mai susu kina na veivonu vakaitamera qo, e? Vata kei na na ika ni cakau qo na grouper vata kei na qio. Qio, na tovuto, kei na babale. Kei na babale. Io, da raica tiko qo na veika kece qo, na veika bula era tu ena boto ni sauloa. Baleta ni levu na gauna vei keda ni da bula tu ga e dela ni qele, e sega soti ni da vaka da kauaitaka soti na veika e tu e waitui, e. Ia, na veitalanoa qo, na noqu raica mai na report qo, this is a 2021 report. Dina sara. So hot off the press. Au sa qai vakasamataka, no. Na veika qo, Lavo, dodonu. Dodonu me wasei, e? Baleta me da kila na veika kece qo. Tou gole sara yani qo i Wakaya, e? O Makogai na nona rating e 12. Ke bale, tiko vinaka sara ga. Tiko vinaka. Era dau qalo mai kina na babale, se na dolphins, vata kei na tovuto, e? Donu. Sa qai tiko tale ga o ratou mai Wakaya. O ratou mai Wakaya e dua na ka e kilai tini kina na nodratou cakau, e. A qai tiko tale ga nodratou icurucuru mai kea, vaka tale ga kina na veimataqali ika kei na qio, vaka tale ga kina na vai. Ia, na veimanumanu kece qo, kei na babale, kei na qio, kei na tovuto, na vakadidike au qai cakava nikua, au sa qai raica na veimataqali tovuto. Dina sara. Dua mada ga na ka au vulica tiko mada ga na noqu cakava tiko na ka qo, au sa qai raica, sega wale ga ni dua na mataqali tovuto. Na kena veimataqali eratou ciri wavoki tiko ena loma ni wasawasa mai Lomaiviti. Volai toka qo dua na mataqali qio qo, Doctor T, e vaka na ituki, na hammerhead, e? Io. Hammerhead vata kei na vai vakaitamera qo na manta. Era dau mai qaqalo tu i Wakaya. Uli kina na tovuto kei na babale vakamacalataka tiko ya, e? Io. But na qio vata kei na tovuto e rau migratory, e? Io. E rau dau lako. E ratou gole mai Niusiladi, levu na gauna ra tiko mai na Antarctica i ra, sa ra qai dau qalo cake mai, qo ra gole sara ga qo. Gole sara ga qo ra tekivu lako cake mai, sa ra qai cawiri mai vaya mai Kadavu, takoso mai vaya mai Niusiladi levu. Io. E, mai ra kei Koro sa qai lako cake mai, sa me ratou gole sara yani vaya, me ratou gole yani Toga. Sa dina. I Toga na vanua era dau lai vakasucu kina, e? Io. Totoka dina ni da raica, sa dau gole qo i Ovalau, levu tale ga kina vei iratou na tovuto, na babale, na tiko tale ga qo na yanuyanu koya e tiko qo na cakau momo. E cavuta sara toka ga na bogi, o ke vakarorogo toka mai na chairman ni bose ni yasana, na mataqali, o Joji Qaranivalu na cakau qo. Na cakau momo, e. E vutuniyau tu kina, oti macala de levu beka mada ga o sa qai rogoca vakadua. Na cakau dromu qo. Io, cakau dromu. Era bini tu kina qo na snapper. Io. E volai tale tu ya qo na cava qo na saqa. Io. Trevally, e? Au sa qai nanuma meu vaqara mada eso na itaba ni tovuto. Baleta e tarai au sara ga vakalevu. Au kila ni levu na tovuto qo era dau qalo tu mai Kadavu. Ia au sa nanuma, au veivakaraitaka mada ga na tovuto mai Lomaiviti. Baleta e so dina na tovuto rairai vinaka. Sa dina. Au laki raica kina ni tiko kina qo. Qo na wilika beka ni vakavavalagi, e? Ena loma kece ni vanua kece qo mai Lomaiviti, ko ratou na walu, e? Walu, walu qo, walu. Walu. Walu na special unique marine areas. Sa qai tiko kece kina qo, sa wilika ni qo vakaviti, vakavavalagi, ni vosoti au. Kena imatai qo, the deep water topography creates upwelling, bringing nutrients from the deep to the surface waters, creating rich marine life diversity and attracting life species such as deep water snapper and other pelagic fish. Ia, kena tarava qo. Qo na nodratou gaunisala ni veilakoyaki na tovuto. E, qo na mataqali tovuto qo. It is a migratory route for whales, including, qo na kena veimataqali yaca ni tovuto qo. Humpback whales, Megaptera, kena veimataqali, minke whales, shortfin pilot whales, vata kei na cava tale, Lavo, o rawa ni wilika ya? Ko na vosa vavalagi qo, Doctor T, au na qai raica vata mai qo sa medra sara toka ga vei au. E, Su, e, taciqu. Senia, qo raica na vosa vavalagi qo. Au sa vereverea tale vei au, sa sega tale ni kila na vosa vavalagi qo, sa vinaka ga na vosa ga vakanakoro, e rawarawa, e. Baleta ni sega mai Namosi na tovuto. E, warai sara, keitou tu ga na vo, voloa. E, Joe, o Joe, vakarogotaka ga o koya. Io. Io, niu raica na tovuto qo, Doctor T. E qo sega ni vaka na tovuto ni Kadavu qo. Io. Qo vaka na nodratou tovuto na maqali mai ra. Io, o, e dina. O ratou dau wavoki tale ga vei ratou. O, nodratou baravi. Ko ni, me ra tarogi mada na tovuto qo, na cava ra lai cakava tiko Lomaiviti. Tiko vakadua i ra. Sega, o kaya iko ni lako mai Kadavu, lako mai Kadavu ya, cava mai wavokitaka tu ra, ko na cawiri sara vaka na Bligh Water. Toka kina ratou na kanitou mai ra, maqali. Dou bula vinaka mataqali, na, totoka. E sa na vakaturaga o ra, qo na nodratou tovuto qo. Nodratou tovuto sara ga qo. Right. E, gade tu yani, o kila vaka e rairai karamaca tu. Io, me lai grog vakalailai kea. Lako yani Kadavu, sega ni dua na yaqona, tu me kau lako cake mada i ra. Gade mada i ra. Io. Totoka dina. Qo vei kemuni na turaga kei na marama. E dua vei iratou na mataqali tovuto e kune tiko na nomudou wasawasa mai Lomaiviti. Meredani Qasi, au kila ni tiko beka nomuni vakadodo rairai na marama ni Nairai. Me vaka na sere ni da lagata toka, e. Niu rai, rai ki wai, kau raici Nairai. Ui. Me laga mada na sere. Me kacivi mai o James Baidas, me dua mada na sere. Io, James Baidas, na gauna qo. Io. Kila koya loka vinaka sara tu ga qo. E warai ni mai sere koya, nomu kerei koya vakavica. Koya qai rogoca na matasere ratou mataqali mai na qaidamu sa voro sara ga koya. Koya sa rere sara ga koya, koya. Kua. Ka dina sara ga, dina taucoko, e? Totoka dina na tovuto rairai vinaka qo. E vaka mada ga e matadredredre tu. Io. E totoka dina na rairai vinaka ni tovuto qo. O koya wale ga qori se so tale na tovuto. Levu na veimataqali tovuto qo, o koya dua na mataqali tovuto qo. Koya da dau kila tu na humpback whale, e? Sa dina. Raica ga na kena balavu. Kena balavu e 14 na mita. Oi. Na kena balavu, 46 na fiti. Sa dina. Na kena balavu ya. Raica? Raica mada ga koya e ciri toka mai cake ya, dua vei iratou na marama e dau nunu. Io. E ciri wale sara tu ga, vaka sara ga dua na qase ka lolo. Elefaniti, elefaniti curu tu qo. Elefaniti lailai wale sara. Elefaniti ni Namosi qori ni curu kina va na tovuto qo. E viavia vaka va se vakalimataki. Io. Ka dina, dina sara ga, totoka dina, e? Ni da qai raica qo, qo na vei kemudou na turaga kei na marama mai Lomaiviti. Na veimataqali tovuto qo ko ra ciri tu na nomudou wasawasa. Sa dina. Koya kina sa bibi sara ga kina vei au na siga nikua. Io. Meu vaqara na kena itaba, meda mai sarava vata na rairai vinaka ni veitovuto qo. Qo na kena ikarua. Io, qo na tovuto qo, vosoti au John, John Tio Kaliaqu. Qo na tovuto ni Nadroga qo. E? Io, sega ni lako i Kadavu. Liu, Ra, karua Nadroga. Io. E raica kena ka levu. Io, totoka dina. E raica na kena ka levu. O ira na kena, na tovuto yalewa, e rawa ni rauta me 8.8 na mita na kena balavu. E? O ira na luvena lalai, e rawa ni rauta tiko ga e 2 kei na 2.4 kei na 2.7 na mita na kena balavu. Qo dua tale na kena mataqali tovuto qo, na mink whale. Wow, raica koya mada ga na kena ka levu sa tu qo. Io. E ciwa na tani na kena bibi. Vakadua. E, ke balebale, kevaka e soli tao qo i Ovalau, i Levuka. Right. Se vei ratou mai Lomaiviti, na levu tiko ga na ratou tabua. Na dua tale na veitalanoa ya, kua ni baci vabalavutaka na veitalanoa. Orait, Doctor T, na tovuto rau lewe rua ya, warai ni dua na tabua rau solia. Oi. Tiko tini tale na, qo sa sega ni veidredrevaki, qo sa veitalanoa sara ga vakadodonu. Io, o rau na, io, ko na tovuto ya ko tiko vua na tabua. Ena qai lai kasa na baravi vei Vatuloma ena mosi. Ei, sa vakaciri loloma. Ena lai kasa na baravi ya. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu Lomaiviti. Ko na nomuni keitou mai na bukabuka, keitou tiko ga mai Colo, tiko tale ga na bukabuka e baravi. Tiko Ovalau. Io, dina, dina. Sa qai tiko ratou mai vei Vatuloma. Nanuma tiko ya. Dina taucoko. Qo, kena katolu qo. Qori, o. Katolu tale qo ni mataqali tovuto e kune tiko na nomudou wasawasa. Me vaka e veitalanoataki tiko nikua, na conservation, e? Conservation areas, na special unique. Ya na vosa ya. Unique. Unique marine areas. Au na qai rogoca ga ya. Sa tiko mada na special, sa qai tiko tale na unique. Ya sa duatani sara ga, da qai raica kina na kena bibi mada ga vei au, na noqu laki vaqara mai na itukutuku qo. Na veimataqali qo mada ga tou se bera ni lako vaya ni na babale. Io. Na vo tale ni veimataqali ika. Qo ga e dua ga na ka au vinakata meda veitalanoataka nikua. O, Doctor T, tovuto vakarerevaki vei au qo, au ratou na kena bulibuli. Io, dua na ka na kena ka levu, e. Io. Tolu na tani kena bibi. Au lesuva tale mada na itukutuku makawa kei Viti ni dua na whaling station e a mai toka i Kadavu. Right. O koya beka ya na nodra lako tiko mai na nodra gaunisala na tovuto. Io. Era sa kila tiko na vanua era lako vakawasoma kina. Qori sara ga, qori sara ga. Au mada ga e levu na ka au vulica, au taleitaka, e tale vei au, na noqu raica o yau na veika e tu na noda loma ni wasawasa, e levu na gauna sa da dau kauwaitaka tu ga na ika. Donu. Ko na ika ga da dau kania, e? Io. Ika ga, dou lai qoli cava, keitou lai qoli cava, cava dou lai qoli vei nomudou tu mai koro? Keitou, io, na ika kece ga na cakau, e? Io. Na dua qo na kuita, dua na marama ya keitou lai tiko na vale, dau matau na tobu kuita. Na ika ga ko ratou i baravi na cakau voleka, e? Io. Io, o ratou qo sa tiko sara ga e loma ni wasaliwa Butanisolo. Io. Io, na ka gona qo ko e tukuni tiko kina na vakadidike na ka vakasainisi, e? Vei ratou na marine biology, qai kilai gona kina qo dua vei ratou na ikatolu ni tovuto e kune tiko ena wasawasa vakalomaiviti. Sa dina. Na pilot whale. Dou bula vinaka turaga. Io, ni bula, ni bula vinaka. Au nuitaka ni o ni taleitaka tiko na veitalanoa qo. Io, vei kemudou na vaqara tabua, na tauvuto koya dou kune kina ya na sperm whale. Right. Sperm whale, ya dua tani tale na mataqali ya, qo dua tani na kena mataqali. Io. Rauta tiko ni 7 na mita na kena balavu vei ira na tauvuto tagane, under the category of pilot whale. Vaka e tauvuto e lewa beka. Io, toso, toso. Io, dua tani na mataqali, vaka e vuce toka vale na ucuna e liu. Tauvuto ni kadavu. Dua tani toka na kena rairai. Tauvuto ni kadavu beka. Io, vaka vei au, vaka e vakamatei dua toka. Oi. E toka ya, vale toka ya. E slant upwards, totoka vakaoti. Sa dina. E levu na ka da vulica, qo na ka ni otioti, na short finned pilot whale. Totoka dina. E rau veivuvale vata toka, i koya toka, tou sa qai sarava oti ga. Dina sara ga. Io, bula vinaka Bill Tukitei, na Bueka. Levu na ka e kila toka o Bill. O koya e kauti ira tiko na saravanua me ra lako sara i Kadavu, ra lai qoli. So ni veitalanoataki tu na tauvuto qo, o koya vaka me sa kena liuliu sara tu ga ni veitalanoa, kila vinaka toka na koya dua na tauvuto, tauvuto mai qo Bill. Sperm whale, ko tiko kina tabua. Tabua. Ena kila vinaka o koya. Io. Vua ni tabua, vua ni tauvuto qo, sega ni via kila o koya. Dina sara. O Bill, kila ga o koya na sperm whale, io, tiko o koya. Io. Na tabua, e? Totoka, raica na tauvuto qo vaka e matadredredre toka. Dina sara. Ratou dau kilai tani kina turaga naita mai Lomaiviti, kei ratou tale ga na marama naita, turaga marama mamarau. Ia, da qai marautaka kina qo na vuli nikua, na ka au raica gona kina ya na mataqali tauvuto. E totoka dina. Ia, qo sara ga, e taba sara ga mai na wasawasa mai Lomaiviti qo, qo. Sa dina. Io. Vaka ra qito tu, e? Io, da qai raica qo, da taleitaka vei kemudou na wekaqu, da marautaka, e? Na itaba qo au vaqaqara ena mona livaliva qo e kunei kina na nodratou sili voli e dua na vuvale tauvuto. Totoka dina, e? Io. Koya au taleitaka sara kina veitalanoa nikua, Lavo, me gole mai kina veitalanoa ni tauvuto. Vinaka vakalevu. Io. O, sa waqa na ka qo. Totoka dina. Io. Koya sara ga kemudou na noqu turaga marama naita. Au vosota, kere veivosoti tiko yani, vagalui kemudou. Meu mai wasea ga ni vei kemudou na itukutuku eso me baleta na veika e tu ena loma ni wasa liu, mai Lomaiviti, ka kune kina ko ratou na mataqali tauvuto qo, Lavo. Vinaka vakalevu Doctor T, keirau kere veivosoti vei keda na wekada mai Lomaiviti. Kevaka e levu tale ni rau veiwali, so na gauna da veidredrevaki mada vakalailai. Ia, vakavinavinakataki na nomuni sema tiko mai ena veitalanoa ni yasana vakaturaga Lomaiviti. Dua tale na ka au via vakaraitaka, Doctor T. Ia. Na vula mai oqo, na yasana vakaturaga o ratou na noqu mataqali mai Rewa. O kila ra sa vica keirau sa raica tiko me ra mai vakaitavi. Kevaka so vei ira na wekada o ni sa dau soli yaca tiko mai, vinaka vakalevu. Vinaka. Vei iratou mada ga na wekada tu mai Lomaiviti na macawa mai oqo, ni lako tiko mai o Mrs Siwatibau. Na kena siga Vakarauwai, e sa vakaio tu mai na wekada o mataqali mai Qarani, mai Gau, o Tamai Una, o Waisale Serevi. Au kila na vuku ni veivakauqeti vei ira na turaga na marama ni Lomaiviti. Era gole tiko mai na loma ni vula oqo, e sa bole tu o koya o Tamai Una me gole mai. Me na mai vakaitavi vei keda na siga Vakarauwai. Vakarauwai. Vakarauwai, na 4 na kaloko. 4 na kaloko ena yakavi. Baleta ni sa 9 toka na kaloko vei iratou mai Seattle, e? Io, sa dua na ka na malamaleka, Doctor T. Totoka. Ni veitalanoa na yakavi nikua, dua na ka noqu marau. Vinaka. Au nuitaka ni o ni marautaka na veitalanoa na yakavi nikua. Na kena tarai au sara ga vakalevu na nodrau mai veitalanoa tiko na turaga veivugoni, o naita Joji Qaranivalu, vaka tale ga kina o Joseva Seganakete, ena nodrau mai wasea tiko na lima na duru, e? Koya era qarava sara tiko ga, Lavo, e, na veika me baleta na yasana o Lomaiviti. Sa totoka dina vakaoti, e, da raica na lima na duru ya. Dua vei iratou na duru ya na conservation and climate change. Koya gona kina keirau nanuma na veitalanoa nikua me umana sara ga na veika e tu ena noda iyaubula. Koya lako mai kina na ulutaga ni qoliqoli, koya meda kila kina na noda manumanu, koya da gade sara kina i Gau, meda laki vulica kina na kacawa ni Gau. Vaka tale ga kina na veimataqali tovuto era nunu wavoki tu ena nodatou wasawasa mai Lomaiviti. Koya gona kina nikua keirau mai vagalui kemuni tiko na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa, ena noda veitalanoa tiko nikua ena bibi ni noda kila na noda iyaubula. Se sema lesu kei na veika e tukuna na turaga o Paula Raqeukai. Sa ka bibi sara ga meda sa cakava na noda inventory, se na noda raica na noda veiyanuyanu kece, meda raica na cava me ka tiko na nodatou yanuyanu, na mataqali moko cava, na mataqali manumanu vuka cava, mataqali kau cava beka e tiko, e waitui, tiko beka kina na lumi, tiko beka kina na cava tale tu. na kena veimataqali ka bula, me da qai cakacakataki kece kina na noda itosotoso. Ke sa da kila tiko mada ga na veiyanuyanu lalai, sa na qai gole yani o ratou na nodatou tabana ni valevale ni yasana, e sa na qai taucoko sara, e, na itosotoso. Kei na noda taro ivakasala, Doctor T. Dina. Vei iratou na tabana ni qoliqoli, vakabibi kevaka ni vinakata beka mo ni sa tekivu mo ni qarava na vasua. Koya e tiko mai vei iratou na wekadatou mai Makogai. Makogai. O rawa ni tara vakasala kina se na Lumi, se vei iratou na wekada mai loma ni vanua, na inventory ni yaubula. Sa tiko ratou na kena veitabana tale ga. Na forestry, na tabana ni agriculture. Dina sara. Sa qai tiko e levu na NGO. E rawa ni da lako kina vei ratou na SPREP. Levu vei ratou, ratou base tiko mai na University ni Ceva. Se FNU, era cakacaka vata. Era kila na kena, na veivakamatailelai ni veiyaubula e tu na noda veivanua. Au raica tiko ga e dua na mataqali qo, era sa kauti ira tiko na luvedra. Au raica tiko na itaba ena volamata, me ra vakaraitaki vei ira na luvedra na nodra iyalayala ni kedra qele. Totoka. Dua na ka noqu vakamacalataka tiko vei Doctor T, sa dua na itekitekivu vinaka ya. E ka ni vuli kece vei keda, so ra dau totolo, e so ra qai dau toso toka vakamalua, so ra qai dau bera sara tu. Ia sa da vakararamataki, sa da kila, o koya sara ga sa tiki sara tiko ga ni noda vuli. Dina. Ra kau na gone sa ra lai vakaraitaki vei ira, qo na vunikau qo, qo na vu ni mavota. Io. Se oya na vu ni dakua. Sa ra kila sara tiko ga na gone. Se na wai vakaviti vei ira na tinada. Qo na warusi. Se oya na kura. Se oya na veimataqali ka kecekece qo. Au raica tiko na nodratou itaba, sa dua na ka na kena veivakauqeti. Ra kau vata na gone, ra kau vata na veitinani gone, na nodra veikau. Sa ra lai vakaraitaki tiko vei ira na veika kecekece. Me sa da tekivu sema lesu tale ena noda iyaubula. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai, totoka vakaoti, vinaka Lavo. Vinaka. Na nomu vosa ni vakasala, qai dua na gauna me drau, qai dua na nomudrau veitalanoa kei Naita Sili, e. Lomalagi, ratou lai veitalanoa na turaga, ratou soli vakasama tiko mai. Ena vuku ga ni rai na sala vaka na iyaubula kei na kena taqomaki, kei na kena yaga lesu tale mai vanua. E a tale dua na ulutaga vinaka. Ia, e oti ga qo e veimama na aua, sa na sema tiko mai kina o Tako Vuniwaivoula, Qereti, ena noda veitalanoataka na vosa ena vanua vakalomaiviti. Au nuitaka ni o ni na sema tale mai ena noda vatavata ga qo, Talanoa with Doctor T, ena veitalanoa kei na sema lesu ki vanua, ena veitalanoataki ni noda vosa. Sa ka levu na vakavinavinaka vei keda na veiwekani, na veituraga bale, na veimarama bale, na cauravou, na goneyalewa. Vakabibi tiko vei kemudou na neitou mataqali ena yasana vakaturaga o Lomaiviti. Dou moce toka mada vakalekaleka, da na qai sota tale ena macawa mai qo. Ia. Ni sa na vakacavari tu kina na macawa ni veitalanoa ena yasana Lomaiviti. Donu sara ga, ia. Ia, ni oti ga qo na sema tale mai o Lavo, o Tako vosota. Tako Voula. O Tako Voula, e? Vinaka. Ia, na qai veitalanoa, dua tale na veitalanoa cacalidilidi qo. Ia. Ena vuku ni veitosoyaki ni tamata tabusaka yani ena vanua o Lomaiviti, ka sema tiko kina na noda vosa. Cacalidilidi. Cacalidilidi. Corawalidi. Koya sara ga qo. E vinaka vakalevu. Na qai sema yani. Vinaka, ni keirau sa vakamoce tiko yani. Ia, vinaka. Vinaka. Ia. Vinaka Silo, Ratu mai Tavuki. Isa. Meredani Qasi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Isa, Kuila Waqa. Ia. Vinaka vakalevu na dau veitaratara tiko mai. Bill Tuketei. Vinaka Bill. Ia, vinaka vakalevu sara na veitokoni tiko mai. Ia. Kali Green. Ia. Vinaka. Toso tiko ga na nona tiki bati sa tu ei. Sa dede, ei. Weka. Pet Verebasaga. Ia, bula vinaka. Ia. Sa dina. Ulese Radio, dua mada kena break vei tiki bati. Ia, oti a cauri tale mai vinaka. Vinaka vakalevu Joe Tauleka na qoqo, loloma sara vakalevu vei kemudou e Cunningham. Nomudou vuvale. Vinaka vakalevu. Vinaka. Sa donu, da qai sema tiko. Vinaka. Vinaka. Moce.